le suafa manu malo lo tātou li o Yesu Keriso. Whawhailoa ia tuai lau perkalame o le saafi al whai oa lalo le au nanga si ufonga o le tai o fau. Ia e le paia ma le mawalunga o lo tātou atunu. O atunu ese o le lalolangi wau iai le sa iringa malo au tātou tangata. Ia e whaatalofa atua i le nganga whaaloalo. Alo le pale, whenga iai ma whe au ma tiu te masani o le nei aso. Ta wata inga e wina o tātou masani ai. O whe au lava na whai ana nafi e whapena le so. Ai mese lava ia i lātou o lo o whai ale whatu a inga. O lo o mautu pēa i te tono maota malawa. I tiu te whai whale a inga. E pei o tiu te ana e wina iai le whaupunga ua masani ai. Ai le whaingofi i oe. E whatasi ai lama i lātou fo i o lo o mau ngā luenga i mata ngā luenga ese o le malo, le kalisia, o company tumaoti. Ia atonu o lo iai lava le nganga e whaamalo losi ai. Tātou te sa ili ai manuia whaale tino le atua a wāfua ngā whaia le tangata lava ia e te nani o sona sao i le tausinga o le aina. Whawhelo i atua i lai le nganga whaaloalo. O le ua a tāta mai fōi fōringa o le mai ai o le malamalama i le nei aso. Whenga iai o le au nanga risi ufonga o le tai au fau, ma le nei ai o Long Beach o lo mātou iai. Ia, e whaale tonu a le tana o le tau. Ia a ua, ma ai e fōi ua, la lafo mai a tāta o le tau wafiafi, ia ma whaasolo atua ina pongi sā. E le manatu ia o lo o tu mapea le malamalama i lo tātou tunu, manisi fo o tunu o lo o tau whaafonga ma mafuta ma iai. Ia ai, whaise tātou lotu. Ia, tono o leo le a maua le tātou i malosia o le o mafuta mai la vania. Ia o le a manea i fo i la se pese o le a tātou pese ai. Whai ese tātou whainga lotu le nei aso. Ia o le wai ngi tono le tātou whai pese se prano pito silio na. Tau ta ua i te tono o le nei atuno o Amerika. Ai tātou atu i lumo le tua. Si o tātou wha ilo na vi inga. Wha leo la tātou wha futai. A wā o vāenga umalawa ua o tau pale, whapena e whai mātou. Ia, o te tau auna o tātou whawhitai alo tātou tua. Tātou tapu e atu le tua, e se pese tātou te vivi i ai.
Tātou ifo ma te talo I le tua. Lo mātou tua pa I ai. O vi inga lava e pale ai la ua fio. O vi inga lava e la ei ai la ua fio. Ma e si o mia foi lo ua fio anga pa ia e ou lava vi inga e langina e le au pa ia ke rupi ma se rafi. Ai ai so mātou loto e vivi I la ua fio ina ua o mātou nau I ai. O le mea moni lava e le tau whaapaleina la ua fio I sa mātou vivi I atu. A wā o oe o le atua na e tupunga mai lava I au vi inga. A o le nātura le nā ma le ola fia au auna o I mātou o tangata. Ua tari tonu ma whakeorisano ina I lo walofa. Ina iau mātou wa o ngā mātou te vivi I la ua fio. Pela ona iai foi la le nei vaenga o le aso. O le aso wa e to pule ai le soifua ma lo mātou ola. Ina se iau mātou vivi I la ua fio. A wā ua mālie lau tau singa lofa I le soifua o tangata mai mātou foi. Nei ua mātou feiloa I ma whetapa I le mātango fie ma le lofa o la ua fio. Ina ua e finangalo lava iai. A wā e po a lava singa I o mātou loto. Ai ale tonu lava I le finangalo la ua fio. Mātou te le tau iai. O le whaafitai lea I a te oi le tua. A wā o ina I mātou o la ua fio lava o le tua o vi inga. Ina ua e angalelei pea lava pea I o mātou ola ma le soifua o tangata. O le whaafitai lea I a te oi le tamai. Ia tu mawia lo lava mamalu ma lo silisili ese o vi inga nei e o I le whamamau. Le tua whamonmole. Se e whaafonga mai I la mātou te talo. Le o unanga le si ufonga le tae o fau o mātou tautua ina ai la u fio. Iso mātou loto e fia o ngā e vivi I a toi. E whaiva mali lava. Nā tuai le nganga whanau nau I a toi. Fua I maia loa nganga pa ia. E mawhai ai I mātou. O nā mātou au auna. I mea e te tauma o no mea e vi I ai la u fio. Ai oi le loto wha mau lalo ina ia e talia mai la mātou I whonga nei. Whaatasi ai. Ma tāpua inga ale tangata lava ia e te talo atua I a te oi. A lofa le atua te tala lo wanga le leima lo lofa I te sila mai I ai. Ina ia e talia I mātou umalama. O lo wanganga pa ia e whaatangisia e tofu mawai I mātou au whaamanuianga. E whatasi ai malau lava file mū le tua. Toa maalia I o mātou loto. Ina ia awane ngai e vale pe a whaoso ina I mātou. Ai o mātou lolo lava I le mafuta mai ma le mawhana o le alofa o lau fio e ala I lo ngang pa ia. Whamangalo I mātou I mea wa leu ma o mātou se ai le sila whanga mamana lau fio. Le tua whaamole se ia e whamangalo ina I mātou. A mataina e lau fio le nei mafutanga ma le nei au unanga. Me uma e fo ia tuai I ato e na ia pale ai pea I vi inga lau fio. Ia le nā le tāru ma le ai oi. Tu nā tu whatasi mau mātou loto ina ia e sila alofa mai ia. Ono Yesu le wha. Amen. Fa
O le ua valu minute te ai nili. Toi 5 minute o na tā leo le tu la e ono. Ai wha marurua tu sa mua pe a whai e. Na fo se matau mai ma se whaafonga mai pe ua. Na se me utupu. Le matanga o le tato whelo inga le ni teimi. Le ngang whaaloalo lava. Tumu le mi ngāo. Si ufonga le taia fau e whawhelo i atua il pa ia o le tato utunu. Pe o te o i sā ma whai ngāo Samoa. E le ma whai lava o na whaau popoina. Pe ave se inai se ioto o le māua lunga. Le loloto. Ma le mawhalao pa ia ma whai ngata ia. Whawhelo ia tua i le ngang whaaloalo. Pa ia whale atu nuu. O pa ia whale tala le lei. E te nane whai o pa ia whale malo. Talo whalapa. Si u whanga tai a whau malana au nanga ma sani lo tau pa ia Samoa. Mana tātou porkalame ole sa awhia le whai oa. Nialo mai. Ono tō ona masani o soi foina. Te nane whai le whiango whatonu. O le nei au nanga. Sunga i le usoli i ane mane toa. Tu le epa. Whaafetai li o sua. Ma te tautua ina lo tupa i Samoa i le nei vaenga le aso. Ai la amata tu ia whapea na tātou whelo inga Samoa i le nei aso. Ina nei alu loa. Sau whaamatalanga. Ia ai au o mamai ma pa anga si ufonga le taio fōu mai futa mai i le nei vaenga le aso. Ma lolo soi fua manuia. Lolo le tauatai. Ma lolo fitai ti ute ma whaiva. Sa utou whawhengai ai le ni aso. A tono le wa sisi le atu o le sela. Le atu o le foi mua. Ma ua atu e le whaiva o tautai le ni aso i lau tau whatama soa le inga. O ma lolo ngā rurue. Ala tō ona neo sui foina whawhelo ia tū le nganga whaaloalo. O lau tau whaamalo, o le whaaftai, o le whaatalofa, o le whaamanuia. O le tatalo i le atua. Ina ia iai whai ona manuia ia te autou umalawa. E pise iwa. Sui ala ngona i le amatanga o le tātou whelo inga i le ni aso. Awa masalo lau tau whaafonga anga Samoa o tau maua le auenga ma le tau whaitangi tui. O e fo i sa tāpua ia ma malanga i molinuu o lo iai le ai o surfa inga awa le sa ilinga o le amir tono o le atua e ala i lona ofisa o whamisinonga. Le whenga iai o le nei aso ma whamisinonga e pe ona ua sila fia e so se Samoa lava o ngawhia lava o le lalolangi o lo a fion papa awai. Ua manino au lungalu uma le whaafofonga ma le sila fia lo tātou tunu. Ia vaenga ma tōtu ngā o lo ta pisai lo tātou tunu. O le so, sa whatino ai, i le teimi mua mua. Ia, o ta maua ai ni whaamasinonga, ua whaiwhatasi ma tā upu te telewha. Ese mōrianga. E ui ai na e o lo o koneti umai le vaietasi.
a i lato uma e to wha o mōlia i le mata upule nei. O lea sa whea ngai mo le whamsinonga i le so whai whatasi. Whatasi ai la ma le mata upu o lo tu maupea. O le tau mo whai o le lo ia o lo tu lai mo le eyewitness o le whanawelave i le talavou sa maliu whasia i la ua le tele. Ta atia ai ua maliu lo na tino ai sola le tangata meo le anga na whatino ina. O lo tau ave pea. A o tātou mātau iai. O le vai tau mi tonu ale nei. E wina e ua vave tele ma ese teimi o le whamana tuina o popo ngā o le li whaola i le neitau sanga e pese i o tele vave lai titi. Ai ama natu iai le temi na tupu ai le whanalawe. O le vai tau tonu ale nei. A pe lila o le tau sanga e lua whelua sultasi. O le vai tau le nei. O le a whaa somaliu. I se taunga o te tauni nā i whapena. A o le nei lama e tau saili. Le fo ilana tutu la e lumo le whamsinonga tati ea le isi to tolu. Whapito au ngawha la utala noa o ngā leanga e sere mea ngā kai ai la whaalongo i le so. A o tau a mata la tātou mawhitanga i le nei aso. E lana whea ngai e le whamsinonga. Ma le ilo ina o le mata upu ina i te tala i tua le tangata sa mori mauina i ona lava whafonga e lua. I lana wa ai, ma whaatino nisi o vaenga e lango ina ai lana mori mau. E ala iata na ia po ina. E peta iane. E peo le tātou purkalame i le vai aso umawai. Sa whaauru tala ina ua tuu maa ai maa ia au. Ua tuu le aunga le whaamoe moe e te tau ona ilo ina ai le mori mau tua sia fo i tau le mori mau. Aua ese le tūlanga ua ngā iai. E sola. Sa o tātou whaatari tali uma. Po lea se i unga o le fina wina. E le fionga le li ilo ia o lo tu lai mo le o lo mori mau. Pe mawhai ona te tala i tua le tau le ea Samuelu. A o le leo lao le tangi ma lea we pe ona langona ina i le nei aso. Ua la vale na e tau mai ai. Ua le talia fai. Vaenga e pe ona fina wina e le fionga i lo ia mo le whaasa olo tuina o Samuelu. E pe o tūlanga na e pin tau amatai whapena o tia le langona. O tangi tau tala le atunu o e o lato o tia lofa. Ile nei alo le atunu o sawa ina e le pule. A ila tau o lo tau mawhai e ta lepe lo file musa moa. Ta lo whai. O le awha whio na utu lo i fufonga o le whanonoa. O aina te utu fia lo i mata o le matau ma le popole ini pe fea e tutupu i le lumanai. I le soifua o sia taule lea o le atunu. E pi e fōlinga mai e monia sia u angi whale atoa. O nei pe e fōlinga mai le matanga luenga o leo o lo tātua tunu u ma le ofisa o whaamsinonga tu lou o tu sāma whainga. Tu lou o tu mamalu whale tu la fono. Ai leanga si wha leo pea sia ua ia te tau e sa saa tuai langona mawhatia. Ona e wha vai le alofa
i lo tātou tunu umatūlanga ma ale mātanga matūlanga e fōlinga mai ai ua toi fōi sa moe e ifo i atua ese ua ali mai le ni vai tau e pe e fōlinga mai ai matanga luenga i e lua ua avea a mio le tonu ma awala le moni ma mea pio le soifuanga nei a vea ma mea tāua o lato whaingoa ina o mea moni mea ia o mea sao mea ia ai o lato tiai ma mauina mea moni ma le tonu e whina ngalo ai le tua ioi ia o le whawhewilo ia tuai inisi fo e o lo langolangoina o lo ilunga o lo tātou mawhitanga nei whawhewilo ia tuai langanga whaaloalo e le aia ma se upu o tautala tuai a mea o whaingoina se o se whasiu tangata ia o lea tā ua mai e sia foi tamali o le tunu sunga ia pai pisa ia o ia mai amoni ai lava ai sa mori mau se tūlanga whapea ua iai se tangata ua fasiotia e le sunga i la aule le male toa ia pai pisa e se vanganawa e tangoa o e tilit ma lau ko meni a ole a o matu se fea i nei mole lumanai. Oi le fa pe mai e te mana o e te tala le tangata sala se a watu te whaia mea ia. Ia ma se e sau no mai po a whaia sala e moni sa fat pui pui mua mua pa ia sunga ya Samuel wa us fulu ni tau sanga taluna. Mamana mea e ala i tūlanga o tūla fono. Ai whaftai mo lo fina ngalo. Ai ta tia mai i nā. Ai toi fia sau no mai foi. Pula oi. Ia ai mānea le nā mai whatamali i pea lo fina ngalo. Ma tau te le te ena ia pea visea. Ta uaina ni te ua e laulau a vale mai o lo whafafonga pa i o Samoa. Ia ona le leilo le mata watu. Whatamali ia ona whai au tātou langona. A vaenga nā. E iei foi le isi a uporkalame na u. Sa afi ai. Na u sa afi ai talo sia ai maua se file muo le atunuu i nei ve singa e tupu mai. Ioi. Ia e komeni mai fo le stangata ua te tau wha au soso. Ia e mani noa le momoringa tunga le ave atuina na ia ulangona vai. Olo o usa afi, olo o momo o ai, olo o tatalo ai. Ina ia maua se file mua Samoa. E ui na ua vesia. E ui na ua vesia. Ia ai fai mai le whaawinga ina e leisi foi tamari. Awa te tau whaao so. Ia. E pule al tangata ia e lana whaamatala ina o manatu. Ia ai o le so. Ua outoi langona ina ai le tūlanga le nā. Ona o le nei. Ua o tia langona o le loto ona o le tau whaitangi o naiti nā. Masalo o nisi o le ainga o Seli o Samuelu. Ioi. Po la whape i ona utu i loi fofonga. A wasa whai lava whoi i la tau e pei whoi ona o tātou manatuan e whapena. O le amanuia se talo sanga se tau mawhainga ina ia peo la autia Samuelu. Ia le whoi la e wina e le o manino le le whaalongo. Ia ua lava le tau whaitangi tui. O le tupao tamaitai matina. E momoli ina mai i la umatau whale atoa le tali o le whamsinonga le so. Ta fio lai.
ua pei o le fasi o tangata whaamoemoina. Ua pei o le fasi o tangata mātu ia lava sa whaatinoina e le ni tau le lea. Ua mafua i lava. Ona ili tata la ngona o le matanga duenga o leo leo. Ma i la tau o lo oi tua o nei mea. Ina ia te tala ia le nei tau le lea. Ai mese o si ona whare tua. Ai se alaba. E pise ila wa tupu mai ele manatu le au tau uma o lo oi tua o. Lea ngai e uia ina o le ua manino uma o tau suafa. Ia e whae tete whae. E so o nangangana iai. Au tau uma o lo oi tua o nei whao so songa. O lo o. Au maia le matau tia o polo inga ia ngai le matanga aduenga o leo leo. Whaatasia i la male komisina o leo leo maana lango lango uma o iai. O le lo i la mo utau. E se ae whaatali umi ai. E se ae tanga whaateletele ngese ai loa. Ai le whairo le mero o kumanga oi. A whai o tau mana na o ina ia awane i o le mata upu le nei le maliu o tu au. Le e tau sa ili la meo tono le tua ina ia ali i lunga le tangata le alofa. Na ia whaatino ina le ala na maliu ai le tau le le ama le tala vau o le atino. A ua iai se mori maufa tu pito mo le whaalaulapi le nei. Le la ua iu tau a ao le tangata sa mori mauina le whaalaulapi. A whaila o lo tau whina ngalo le na ina ia awane i o le mata upu nene whaamsinonga. Ai e sai tia i pia e le aluku pia la kungu e kokongi ai ia whaamsinonga. Whailo le meo lo tau whina ngalo iai. A whaia o lo tau whina ngalo ina ia awane i o. E le po whea e korokolo ia au ala fo ia le tua e whaasino. E whaasino ina ia o. Ai a whai o lo tau whina ngalo lea. E se au ola umi ai. A wale whailo la le mea o lo tau whina ngalo iai. Ia pise i wa amata whapena la tātou mawhutanga sa moa. I lo tau whita whafonga mai. E o lo mawhai ona whaafafonga ma mai mo mai. Pi wa amata whapena la tātou mawhutanga. Ona ua te i le whaalongo. Sa taputapua ia po la sei ungo le whaamsinonga i le nei aso. Ia e na ua sau le tau whaitangi a we. Ma le tangi tui o le au tāpua i alo tātou atinu. Ma la varanga kari. Se uma fo le tātou mawhutanga i le nei aso kāru le whaleng koe whaalongolongo le leilea. E whaamalulu atu. Pea whai wa amata whapea le tātou whilo inga. Ia e o mea lama e te tau au na o tātou whasoa iai. Whawhetai pula. Ia te o te whare tua. E tu sa o leua. E whaamanino mai le vaenga lea. O leua mai a le whaamisinonga o te tolo ia me. Oka. Tolo i le aso lua se fulu. O me. O le talaina i tua o Sam, masiona to o lua, o le whataunu ina. Pay or denied. Talo whai. Ia. Se whaau tāla ia. Ai se a ua le talia so oi. Ua fia ni wala au ngole ni lava mata upu. Ina ia mawhai ona te tala i tua sa muelu. Ua whaafia. Ai se ala e le whaia i lola le whataunu ina o mea o lo o i tau whina ngalo. Awa o le ae o whatumu lia foi le Facebook manisi foi o ala o fiso ta inga i manatu o tangata. Le anga
e leo mautinoa, e leo tupu se mautinoa, ai fale le matenga, opo le atunu o si o tauso lava le masalo. Ia na wha matala mai lo leo le ia tau le tangata e. I una langona e mafua ai, ona ili tata pea le matanga luenga o leo leo fina wina i le latu loia, au ia i ma le wha masinonga. Ewi nā liali mai le amataina o le tau mawhai o le loia e bail out Samuel. Nā liali mai nā le wha matamala o le matanga luenga o leo leo. Ai tu awa noa pea le ali i wha masino. O i nā e ali mai ai. Ele ai lava se se whasala se. Ia e moni le leianga loa, o le tō le tausanga i le lovo pe o atu ia a pelila lua se fulu e whapea mai o le kolo ia i ulai ongo. Ai a whai o le tūlanga le a laina tolo umi, ma le talia ina le, i siali o Samuelu ina i a bail out. Ai se alo lai wha, e kos umi ai le whatino loa. Ai pola le mea le nai o tau manatu, tau te whina ngalo iai e tau fiai le o le mata upu le whamsinonga. Le alama sau tau fuafuanga o iai le soi fua, ia, o tele o wha o soa o tau. Ele e muri atu whai atu lau tala awa lewa nau tau mawhawhau iai. Tele o wha soina o tau. Au tūlanga ia o le o tau whinangalo. Ai masalo lava foi o tuaina o tau whai ongo o ko fefe kāko la kungu. Leanga a matila tila se me tupu ia Samuelu i to tonu o le whare pui. O tau loa le tūlanga ia o ia te o tau. O lo vape mai Orlando yo youth. Ta lo fa Orlando, ma lo soi fo muia. Ai sia o tua ye na faise solo te. Paule na o le wala ta ino nei tangata le alo lo fa fainga ta ona o lo involve leo i aisa i le moni maua Sam. Ai a fo ya. O lea ua i le pule fo ia a leo o toi lo kaina ai. Ia le sunga ia wa ama se ona whare tua ia Meilin. Na tau la mua fo ie vane mai le tūlanga lea. Ia. E le whaingo fie fo i. E le anga e to tele fo ina i tamali o lo o lango ina le tūlanga lea. Ai mana tua fo i Orlando. E iai alo le tūla fono e whai e vaenga ia. E apply le permita. E soli ai e se vaenga ua o lato fia whaali lo lato te e se mea. Ia street o le taulanga. Ia whapene i la ua le toi whaatuotuoina, le toi talitonuina, ia le matanga luenga o leo tu lou lava. Nisi fo i o malu o le malo o lo o whaamaoni a lato tautonga sa whai ma le ame o tonu la lato tautuoina o le atunu. Ia wa vea lava o tau tai. A mata mai le minista e o il komisina manisi o komisina lango. Ia e pise i o le tūlanga le na o whaafaiga tāi. E le mawhai foi o nāru whaasamsama noa se solo te e au noa ma tūlanga i o le tūlafono. Le anga e sai tia ai fo. Le lu ile na o ai lava o lo i tua nei mea e ui na e liali tino mai o tau suafa. Ia e leo au stangata e whane tonu lo maa whao o lau ta ue o tau suafa i lo langona le nei whaso atu. Io e. O tau le komisina, sui komisina, o tau lava ia i te tonu le matanga aduenga. Ai se hau atua ian whaatino o tau mana onga.
le nā tau te nonofo mo tau e alai. O no tau tau fiofi umi lea tau le lea. Whairoa. A ke kere la popoa. Iau ko wake, whairoa. Pe whawhewhea o no tau uru whale i mao ta tāpuai. Ma a venga ma mawha i o tau loto. O tau uma o loi tua o le mea nene. Wa a vea o tau ma loko fe ai tu tono o mao ta tāpuai o le atua i nei aso. Ia, ne i o tau peane. E ne nefu le silafanga le atua i langi. Ia, le ua tolo, lua se fulu a perila, talo fai. Ia tātou tau whai te talo uma mo siali o Samuelu e te nani o se ona whalitua. Ia e. Ina ia, toa mali peo la loto. Antonu o matua i ono fuanga vai whapea. Ia e. E iai a tangata mi o leanga o mafuta iai le atunu ule nei. E masani o na ai atu i le supo la matu e kalesia o. Whengai la matu e kalesia ma le tausia o tangata e leini no fuanga. Ia ai ele tuli loa ina fo i wana a homeless. O ia mana i si fo i tangata o community e. E watu fo i whaapasi e le taimi. Ia masa ili ni mawhauwhaunga fau e ala i le whaafeiloa i o tangata e se. O le isi lan tangata e sa masanyana aluatu. Eo e. Tolu se fulu ma le valu tausanga i tono le whale pui pui. Eo na toi la langa lo leo na whaamasinonga o ase li e. E se le tangata na whaia leanga sala e. Eo e. Ia o sau vai tua wa te lele tupe ale i na maua. Sau vai tua so na whai. Ia o le unga na ia na moe le wharakaporingi la warkeli. Wa no so la so au ma tu whelua i mutantar noa. E whai mai la lana tala. O i le no fuanga le ali so fuinga. Se ke la kalaka i le kua. Ele se le tala. Pe a whai o le tangata ua alu i tutonu o le no fuanga lea. To ese, whare pui pui. A ua sala mō. Mai a whao ngā ina te tau le teimi e iai tono o whare pui pui. E sa ili e le tua. Ai o le mafua anga na lata ai si a li i uli lea. Si ta mauli lea i le tua. Ina i a lofa le tua. Ma tau atu ilo na loto se awala. E to e su e ai le tangata na ia whaia le whasi o ti ngā tangata le ufare pui pui ai. O le umi la o sa ili se awala ma tau whaatonu tonu ana me ko kia i kongo le whare pui pui. E nao o ia le tōs furu wale tau sanga. E o e whai maizeli e fitu ma le awha tau sanga o wha solo le wha msinonga. Ai nā lua i ua ina malo. E pe o whaamatalaina le tala lea ona e whai mai, o le vaenga no puea mai. O tu ai ngā no fuanga i e lata i le tangata i le atua. I oi. Ia a tonu la, talo sia a o whao ngā te tau e Samuelu, masi o na to lua le taimi le o whaasalaina ai. Ma nisi fo i aso o te toe ai le i o ia a pelila lua se fulu. E sa ili ai le atua ina ia silio na lata iai. Ia, tātou on sa ia, le unga wei le nei aso. Ai, o iai se tātou tala i seisi temi. A uruso ma 2 minute te aine le tula e ono. Ia, whaafonga mai se peselea.
mo loutou fita whaafonga mai. I want to know la malepa ufana
semana tule langi ile atua olo o sila sila. Le ai semana tule langi ile atua olo o sila sila. Semana tule langi ile atua ono o sila sila. Le ai semana tule langi ile atua ono o sila sila. Tani ele fatu ile ole ole ama ama aiatu. Soli palale atu esulu fai atu. Le manue atu nuki onto mima. E tote o futo inga ai fa afoina. E ai semana tule langi me atua olo o sila sila. Semana tule langi le atua ono o sila sila. Ole woto e losi fulma le vare minuto na tāne o le tūlai fitu. Ia. Sai ale mana tu e pai atu se whaafeiloa e alai e lo whaafeiloa e tai tō tasi atu. Pe ona masani ai. Ia. E pe ia ona o mori atu se vai inga ele taimi o mamai ona ua a mata whapea le tātou whailo inga ele ni aso. Ina ua langona leo o tia. Le anga sa tāpua ia ma tau whai tā lia uma po lea sei unga le lei.
tātou te maua i le whaamasinonga i le so. Ia pita i ane, o ala ngona le tau whaitangi. O i nā lava nau piki apuina mai ai, e lo sei unga e whaamari i nā i la tātou tapo inga, le tūlanga peona i ai. Whaamaru rua tu ai la le pa i o le tātou. Ai mese o tau a wōma mai al si ufongo le tai fau. Ai whaalau tele atu whaatalofa. Ia manai nisi whai ua o le whatu a tau ai tau nu mai ia a ua tau calm down whai langona sa iai le temi umamai. Whaafei loa ia tui langa whaalolo ia le masani ai Sophie Andrew, tālo whalama o Taylor, o lo wha tasi mai, malo lama le soi fua manuia. Ia, o se tasi fo i o sui tuai o le ni o unanga. Whitalainga ia tapunu u anga vale, malo le soi fua manuia Jeff. O lo fo ia so, o e vaivanga oi ngā ia ai whaaftai. Ne utatu toi whei loa i le fia i le ni yaso. Whatalo whatua i le ngang whaaloalo, malo le soi fua. Ia wape wha ia wharosa papali ia ma le sunga ia tupu muri au talo whalava. Ma le lau te lenga lava o wō ma pa anga al si ufongo le tai o fau. Ia e whawhelo ia tu le ngang whaaloalo. Moni le leia ala tātou mātau o tau whapena fwoi i nei. Wa pei a le tolonga o le nei mata upu o se matua i tangata ua matua. Mātu i asa na anga sala ua whai. To o fia ni tangata ua whano ola i se whasioti ngā tangata silio na matau tia i le atunuu. I lona tala whaasolo pito. Ma lona whaitawina o le mamafa o anga sala ale au whasioti tangata umai Samoa. Wa ese i amatulanga ese ai le nei tangata o Samuelu. Ua mawhai o se mea e o fwai. E le mamao te le atu. Ua mawhai o na pe o le auti le tangata whasi o tangata. Ai le mawhai o na pe le auti le tangata o mōria le defamation. Io e. E pe uwha pe nā ilang ni langona. Ai se ae tolo umi ai. Ai leo ange loi whaine mea ngā ua kouwhi ngalo i ai. Whatau no uloa. Whatau no uloa. Pea whai lava. Tūlanga nā o lo i au tofi ngalo. O tau uma lo i tua o le mta upure nei. Te le wha o soina o tau. Ai maka ngāu ko winga o lo whaali e ala. Ia. A o le ali mai luma wha masino. Ai te nane fo i o leo. Ia i lato o lo taitai. I longo fiarga ka pala ai e lafi. O i lava o lo lafi tua o le mele nei. I re ai vai ane ar whafonga anga Samoa. Sa sili e pēna i le whanau mai o se tamatane. Ai oi. A wā fo i ni whane ne enga o tamatane i o lato tino. E siri le ave se ave kau se pā. O mau. Fōwhanga pa ia le tua. E ave ai uko makamakangi. Ai whai mai a o onga whakerisiano. E kama e sole. Le ia vai tau. A tātou walo atu i poponga o le li whaola. Te le manoa noa ia o onga le tuspa ia. Ia so whapenei. O le tusi whai tau o le sa whiangai mai kalesia umai o le United Church of Christ. E kalesia kelsiano. O lo i lalo le whaamalu o le UCC te tonu Amerika i la sona nafi. Sa whaitawina ai le tusia mareko o le mta apue valu.
tolu tasi e o i whaai unga. Ma nei ai o onga o lo ina. A o le thimla. O le shame. Ma. O no fole mo mafo fau e whapaleni. E le thimo le aso sa. E le tusi whaita waso le kalesia le whakasa. Ma le tusi whaita waso a le UCC o le ma. E whai mai le tusi whaita waso ma lona manatu au tu o le whakasa. O vai vai ina le malo. O popolea. E uina tā ua o a onga. Ai pia o manatu mo e meia kukupu mai kwa kakuaku. O te popolea i lava. Ia e no fo ia isi o pau sisi mo mafau atili ai pia i le tua malona rofa. O to mali e. Ia whaia o onga ia le tusi sa, ono o mea ua whaari a lia mai lo tātou atunu, talia. O i fo i kako kei loai, tangata alo lofa ia Samoa, ma tangata o lo a lofa i le tupe. Whaalou le manga le tofa, talia leo vale ma musumusunga tua ese e musumusu inai. Ia ole winga la ole maa le ana wha autu i ai. Ia le tala inga ma olo tala i mai e mareko ma lana whautua mai. Ole whaitau le nai le maleko whetalainga la wālo tātuori. A e maa e tau o ia i luma o le tangata. O i luma o tangata. Ia. E whapena foi le alo o na. Ia i tūlanga na. I luma o lona tamaa. Ia o le isi ala vaenga tāu o le. O le whaitaunga nea na nawhia le tuse mareko. Te tonu o malu umai lalo le wha malu o le UCC. Le mafu ai o na peis mai le tatanunga al katoliko i le whalaina. Te tau na i kiwa, whawhiti oi a te oi amolo sa tauro. O ani la ngona o lo i a te oi, whawhiti. La ngona e masani ai lo soifuanga. Te o fuala i leu. A wa o tangata i la lafi tu so le akala ngoa mai ngai le kua e makaukia. E matua matautia. Ole whawhitau li pito sili le naona matanga o nei whela whalafo inga mani vevesi e ta pisa ilo tātua tunu. Langa foi la e whapela e manatu fo i la wari i la lafi mai tua o meleangai. Alfa la vela o kou la lafi ali. Whawhanga lima o kou i la lafi. Wha la lava o tau la lafi. Ele whaavavau o na tanu mia o tau e o tau la fitanga. E wale ai vanga mangingo le larolangi o tangata Samoa ia o tau e la lafi mai tua. Ele toi tau tola o nina o tau suafa. Ia e whawheiloa i mwhatalo whatu ia longo misiluti o senga seu malo tuto tasi tau ina ola ia o sunga ia tama ia whawheiloa ia tu ia ano leni tu talo whalama Maria le sina tavae malo whawhitai Palolo Feao Murianga, Carolina Achang, talo whalama, malolo soifua manuia. Whawheiloa i fo il whatas mai o Ioane Whasavalu. Whape fo rota saia.
I oe moni le leia tasi a Paulo o se defamation wa tolu masino. O kaula langa I lunga pe mawhai ona pe lauta. Ia, ai tui whawhelo in whatalo whātu I pa I olu tātu tunu u. Ia, me se utau pe ona o whawhelo I atu nei. Vaengala na. Ai, a whai a utau whaafonga mai utau ia e whaau so leo leo vālea ia. Whailo le mena tu te mana awai. Ia ma se o tātou mata ai la. Pe file musa mo I lau tau. Mau le nai tau te nofo mau tau. Aore me leanga, o lau tau ta ua le atua. Ai tau te le whatu tua ia. I se va ai le tangata lea le main suspect o le whalo lavel nei. A whai o e whafonga mai le leo sui foina. Che a ue ki fia kamaleanga, o I loa to I aso a yake mawhewhia. Ore makua e para ai o para ai. E te fia tamaleanga ma e fia tamatoa. Anga ia ki oe mongi la ngonganga. Ma winga na whatamatani. Wa leva lava ona e I oe. Mai te le tau turia fo I se wha ole oe ke I oe. Awa o le tangata e wha penale toa o le loto. E mafua ono le lofa. Manu e te tua I le pōle na. Whaisau ngā rue ngā lofa le tangata ua e o tupo e whaalu lawe I lau whai ngā malanga I le nā pō. A tongi atu ai la se sala e tosai matulanga e pe ona tutupu I. Ia, talia I le loto wha maulalo. Aisea, le angai mafua ona e lofa. O le tūlanga whare nā po le lava le mau alunga o le o inga mangi pokua o ngā kalai I lau mā e mae te uru whale e sa ilie. Oki a koa, lea o ngā. Aisea, nanga I te leo lofa. Ioi. Lea ngai leo tā ue le tūsipa ia wape. A o le sili o nā mea uma o lau poto mo lau atamai. No. No fear. Ana ia te oe le angwanga ma le loto o le alofa. Ai wakai umang kuri lo fasalanga. Le anga e te fia e te alu. E te alu fia ia e whaatino le mea lena. I nai lo ai o le tamatane e toa le loto. Ioi. Ia. Ai te whawhi loa in whatalo whātu pa I o le tunu o lo whatasi mai parolo whea o muri anga ia I lenga te leo o mai utu moe ale tālo whalawa whawhi fwoi Annie's Walker tālo whamalo whawhi tele lava whawhi ta punu ia e whawhi loa I fwoi a ruta sewa muri po asa tau ili tanu mia mai ena tālo whalawa nāti voa a mone molinga a fulilo ia saore leia a fulilo o anga nā tangata tarapepelo ma le lea lolofa la tau te whao ngā ina le suafa o le tua ma na whetalainga ia e la lafi mai ai e whaaloto te tele mai ai o lātou langona popole o loo iai o na o anga sala o loo lātou whatino. Ia ai talo whai. Wa ia I lātou lava la lātou whasala. E le se upu a le fionga le tua. Ai o kama fo ia mau ia fionga le tua. Pe vola ona o tau mwhai e whaapula atu ia vaenga na wholofola ina sia mātou fo I tapo ingai la sona nafi ma le whainga lotu sia maku I kare sia a ua onga le no mātou whaitawina mai le evangelia mareko
Whaafiti. Whaafiti o iou lava langona. Ai e loto maulalo. Ia maamo lo sa tauro. I ne whape kaualo e wa ai mai se masame po se o ngā po muri e whai iso sa kaulo. Po sa ukoru se ngā mole. Ma wa ai mika ngako e wha wari wari e solo la warkere maamo ngam. Ele ai. O lo loto. Paula Smith. O lo whape mai. So e foina wa ai le defamation na Donald Trump. Lea na whaia ngā i le tasi o tamaitai. Oma le whaamsinonga totongi e Donald Trump le 5 miliona tala. Ai se i wa ai le defamation na Sam. Na o miliona i le loka wha se furu. Le mea o lo maua. Ai oi. Tele i o vaenga i loa ai ia pūlenga wha temkarasi o lo o 5 taʻitaʻina ai whai ngā mālo anisi atunu e le o iloa e le tātou whai ngā mālo ai mise lama e sa tūlai mai taʻitaʻia e le o malama i lo e whaawinga ia e tūlanga ia ai sea langa e le o fia malama e wha maululunga e le alolofa e oe ngalo en se misi se peti ta alofa lava defamation na pekinga ma ila ma mai fea la unguku felea nga or ka ofi o passport ele iloka ai ese le winga ma le whakingonga o le whasalanga i supporters are fast o le taui o le avenga defamation na pekinga o le foi Amerika ma le fula mai e oe ai te sila fia o ngalo pa pe fo ia pa io sa mo o lo fonga mai o le tamai tai lo pekina o le sila tangata e uia na ele ile sitala ina lo na sua fai tu tono o le matou fa la tonga o le fa supporter group USA o le lango ia mako me fai io ona o si ona uso ma si ona tolua sai tu tono o le matou fa la tonga ele tasi foi la se stetena e mawaia matou members a matou sui a fundraise la ia a faila mako fundraising matou te taamilo i stete ia ia matou awai a sui awai e oe o lunga la iuta le matou onga ia o le ainga tonu au o le kamai kai o pekinga sa hostinga ia matou lunga ta pena ina uma ia vaenga ia ai tutongi ai tupele sa mako sa ai filo ia e lilo yo tamanatu o lo ia ini o na winga ai li lilo whapea e de whainga malo a ua ruai ia ua ali mai lo vaenga ia pe ia la o na iai ni taimi ma le mea ua iloa uma ia ai moni le lei o ia tātou te iloa ai ele ai o lo iaia matanga luenga o lo muri tai pea mausi ta ia ma lue fatasi ma le sa tu la mai le tofi pale mio lo tatu tunu i te mo mai ar fa no angala se o le fe pulafia ia kai o kako malo ma valiango ia pina na mata ia atonu ele o tai uma o lo tatu tunu pe fa pito o ngafa o manatu ka peneta ia male fionga tu mai tai pale mia ai ona atatu o ia i se taimi o tatu por kalame o fatu smai lili se misi talo falava lili
Ia, e whapea fo ia mone mo ringa. Ono whapea mai whewhewhe le tele leo i se solo te e sabalia e le atunu ua atoa. E le iso lanto malo si anga e ta loka e le atunu ua atoa. Ia, se vanga nala a mone. Pea whai le uia fo i e tai po onisi o le a lalanga ina se solo te ala o le tula fono, langa e tawana i se pe mita. Io tūlanga whapea. Pe o lea lava, pe file mū pea. E te tawana uia i ala o tūla whono. Ia, ona mawhai leo na whaatino se solo whapea. Sa ili malo o le keti o le manu. E whapea fo ingalo, ia, o muan whawhea, tio au waa. Ma lor soi fo manuia e lau sunga le tai fo e o le porkalami malosi o le maota o tamali. Ia. Whaafatai o le nai maulunga na o ino le masina i le soi fo e lau sunga le apostolo. Whaunga a Nelly, tāna whalama, whape whaana whaafeilo e tu ia pa futi whai alofa ma ngeli. Whaaftai jo. Lupe matasila tu ia fiso, tālo whalava. Olo whapea mai, mea lilo le lafi o fia me, a o lona taimi nei e whao ngā i ai lona pawa, whaatai tai o le atunu. Tālo whai. Ioe. Ai amal whanau no fo ia winga. Ai meise o lea tātou te mautala umātu i le tūlanga lea o le o i se tala i se teimi. Whawhelo e atu ia Reija Monti, tālo whalama, Marol soi fuamonia, Marietta P, Human Rights Protest. You can do a human. Okay. Ia tāro sia au i se tūlafa o wha mamafa e sa muta le kula whongoranga. Le anga e pise i o leu te mana tua lava le sai fo e nisi o tai o le HRPP i le savari mua le sa whaatino i le tamaita i o Meilin. Sa o la tu su e ai pe i a le ofisa o leo pe na whaise tūlanga whapea. Ia malanga mai i loa i lunga ia le whasi whai tau le nā. A whape sa i lea koe le se pe mikanga kongi ngā. Ia, wa te tauona i lalo le whainga tūla whano. Ia, e pise i o tūlanga ia ina nei te iwo tātou whina wa tātou i meo makula whango a kong oro ka kong ngofoi. Ia, ai vea foi me whaitau se ai nei o tātou tangata sa mo i tūlanga. Whawheloa i atu ia Whaafireti, Fua Mai Tuiloma, Shak Tau Lealo, Sila Misa, Tālo Whalava, ia whapewholsunga e api tau mawabe. Ioi, whawheloa i atu i le nganga whaaloalo. Ale tutol minutu tali tula fitu. Ia, whaafonga mai e se pesele nei mo lau tau fita whaafonga. Tui sa vai lupe moni e ala u whalongo Ta fia tau li ai se te watu whangai so malo I oi Samoa Pea ea sa u whaafofongai Toa fia
se leo wa male mala pa e pei o le kiona I oi Samoa oi Samoa pea ea sa ufa fofonga so a fi mali e si o I tulangi e ua e masani I le ai miusami e oi Samoa oi Samoa pea ea sa ufa fofonga so a fi mali e si o I tulangi ua e masani I le ai miusami ua e masani I le ai miusami O le siufonga matangofia o le whtalainga ia whalau mawaenga a Annie Hankin. Ia po le fionga fo I le ali whaipule I le o le malo, mo le whainga malo Amerika Samoa I upawhai o le nei malo tele o Amerika I tausanga umawai. Ia e pe ona momoli nā to walau to whita whafonga. Ai o se tasi moanga ngana sile ona ola ma moni o te fia whaonga ina mo le tātou porkalame le so. Ia na ko iki a whatpaka ko porkalame le whaka mangkuole le autu ona ua fuli atoa e langona sa tapena mai ai le tātou whelo inga ile nei aso. Ia manatu fo ina ua longo I le tau whaitangi tui ma le tau whaitangi a we o le ungo o le whaamsinonga o se leo Samueluna ma ua mai lo tātou tunu ui I e fo ina tuane I lunga clips o ma lātou lives o lo I le taimi ina ua mai ai ona I lo ina whaamsinonga I le nei aso e peo inana ma fu ai ona se lai titi le amatanga ma le whaatautainga o le ia I langona ia ai whaaftai le atua o le ua toi whaasangasan tonu mai nei taimi ia ai whaafeilo e atu le whaatasi mai o li tala ia toi nane whaole ta mai tai o le malai o le punia lava tala whalava whai unga malo lava le soifua manuia ia e alofa te le atu o le mangana la le o te fia si ia mai e tātou te mawau fau ia I nisi taimi o le tātou porkalame. E maasani a ialau tau whaafonga. E a leuna, e po leunga fo, e a leunga e tausili, po le tausini. O nei ese a upo e whaonga e tangata. O le tausili, ma le tausini. Ia, po ngā whea lava, pe kausili, pe kaua, pe kauifi, a olo ia le winga tonu ese ia upu ai tasile ano tasile winga e a le unga e tausili ai tinga ina I le tingi aioi e wha maia pi tui mababe e o loa le fiau lava vale o leo I le fionga ia la auli le male toa ona tupu ro leo se mea matautia ia Samoa. Ia. Mana ia finangalo. O le finangalo pio Lane. Te ia ua so ona fe ei fua I lunga tangata. Ai le ia se metele o tupu. O lae Master Sam the Man. Whawhelo ia tu whatalo whatu pio, malo, whawhte tele a mo le finangalo pio whalia.
Manoli Ashall, talo falama. E whape foi whare fitu 7, talo falava, malo. Tama o le motu whai mea mawhai. Rusia po woa talo falava, malo o soi fua manuia Rusia. Ia, e moni le leia tasi langa pe o leo te tala noa tui mea na o whaalongo ia i Samoa. E maa ua le mai ia lautala. Ia, atono lea tarosia ia maua i foi se file mua lau fina mai pea. O lo e whapea mai i o e avanoa alo tātou te. Ele o soria i se tula fono. Ai pei ona o tau whamanatu atu le solo mua sa ta ia e Meilin. Le temi le nā o na o Meilin na sau ele i longa o na marosi mai la porkalame le nā o le tū manu e le tū longolongo. Na talo ai e Meilin le tū vai o tina tamaitai. Tono po e mana tua le nā vai tau. Na lango ina tele le SIG i lalo le te inga uni sa polo. Le lana whatino. Ai na langa ai fesili o nisi o le HRPP. Ma tu fesili pe na iese pe mita. Ma iei rola lato langona le na e sili o na fesili ngia le ofiso le lo. Langa langona ia le saifa pe na isi o supporters. Ai mese lava i lato na o mai lungo fake pages. Ia, ai e pe e tali foi fa pena ia nisi foi. O la ule ta ua la ule to ya ruma mau tua. Langa o ma ale vai tau nei tasi langa ole te tau tu le ia ma ale vai ngale na e fa tangai without any pemika or whatever. Ia e pe o le au te tau ina tu le tu langa le na. Langa o nei o tatu tangata fa ilo tatu tunu e te iwa penala la tu whaalongo. Ia ma ite, ma tele vame na wha ite. Ia pe o tūranga la na pena so e ma tu fesili ai ia supporters a le HRPP anga i sa vali le nā sa ta ia il tamai ta il whatua ia Meilin. Ai whaaftai mo whina ngalo. Ia. Ina nei ese o tātou langona. Nei ese o tātou langona. Mo ia o tātou le toi tali tonu ina le tangata. Ai e mana tua foi. Tasi. Nanga le ai te... Tātou te langolango uma e le tūlanga na o au le stangata o te tautala soa tūlanga le upulea. So stangata pe pelo e toi tau mawhai mai se mea moni. O le toi tali tonu ina. Ai o le kaimerenga o lai ko malosi ia ka maloa nga la langa me fa ne tonu sai tia matau mi ai o langa ina le fast o fo ia la to fai pule ma la to minsta ia o fai ngofia o lona winga la ele pepelo la me vai voi la il fai msinongo o sam ele pepelo me la fai e la vanga na o la o tino mai la to fai nga fa ia ka ko fai nga malo. Io e la sakaria ka ko whinga malo. Ia, e whaaftai mo whaamanatu mai fwitasi ia vaenga. Io e whaafeilo e whaatalo whatu ia Maria Fui. Whapea fo ia te meita ia ohana. Io e whapea unga umaronga e maru ka ko pesio loku ohana e moero, ia e whaaftai o le nae, te mafuta mai. E le i whaia sa kako visa, i le lako solo le ngā aru i mungu. Ia, mana ia la si mau leo a mai o hana. Lona winga le i whaia sa lato pēmita. Ia mai le i leo ni upomoni fo isa, ia e whaaftai o le tau whai manino a marama. Leanga o leo te wha manatu mea sa tapisa, ma o loo tapisa la mai o ne mai teimi. Manatua fo i le vaenga lea. Ua tilo masei lava.
ua so se tamai mea lava langa i lunga. E wa ai fo ilan wha amsinonga o lo tupu mai nei. O le ua o koe ke kia o le kai se lau, o ai si morianga le tai se lau. Ai mafua mai, o lo o lako o a poa lava i lunga nai vaenga iti lava i wha le tonu atu ai, ia le tūle nei e tātou. A po i lunga e wha o popo ingi morianga. E o fo ila isi le ki o ia, le angai pe fo ringa mai o wha tanoanga se tase o le ti o mo le sunga ya Sam. Le nga mafua inga mo Sam. Ia le fo ila ua o toi wha o popo morianga o le sunga ya talenga ya la vea to whai a li o. Ia, pe o wha tanoanga fo i lunga o nisi o le ti o. Ai mangu mai le aso e soi. Ai se u koe wha o popo fo. O le mea whangai kawa i le ki o ye langa. Lau le ta ua ingo ai misa le ti o alea. Ua lua me soa o ali mai. Onga o le tau fiofi. Le tau fiofi le leipi e langa i lunga le manatu le na oa uanga mua mama. Io na wha amali e ina leo leo lona ala ngona fia maa e mae mali fia tau taua. Ai le o mamake ma au le mloloto ma le mamao lona o lona wha au tautanga. I mea le kukupu mai ko aku. Iyo e. E pe o langona na ele ai aina le ngā duenga whaasara lau ai te tau lapa. Se o ngā ai mamau. O loto le whaau tautanga. Leanga e pe e whapenga ngā le interview mua le ki o ngā masai. Ai kiri roi leo sai me le menga mawai. E fwoi lana lo le whatanoanga ale le tio la vale man tamai ta ia disi. Ai pomu mai leo isi morianga. O le whamsinonga le songa ia rio. E lo tau mawhai e tu mamaina le au nanga. Ai ao na whetala ina manatu. E ao na wa ai mamao whakangaka makua le whaukaukanga. Ai aua le tausini se i whapea ia kelingi fans makauka ua oa ulavanga mua wha on air mai mai. Manatu whatamiti manatu na. Kai miringe umuka i maa ale a. Tawan wha utauta ia mesi lama ia tātou ngā luenga le ni tātou te tū malosi e puti sia tātou whainga malo lo tūla i mai nei. O le tātou langona umale nā. E pēa ona whai atu. E wha makua le wha ukaukanga. Awale nau e kūlei i se vaenga i loa ai ua sili ae. Nei pauala langona e marosi lo fika kai loa. Aua te manatu i whai ate oe malou tau lelea malou sili ese. Pa inga tangata upu wha vivi. Awange vi oe. Vi ane tua sa o nanga. Ma file mui. Ia file mula. Ma feo iei. Ai ole upule na mwanga ngana na tatou. Atunu ole. E a le unga e tau sili. E tingai nai le tingi. Ole a wha so mariu. Alea ka koke mā kau akua. Se mo kwai ova ki ngā hinga kingi. Mai e whaopopo mai pia le au wamo a tingi ia. Haole nei ai whiliuriua ia le unga la toi. O tatou i loa uma. O tatou i loa uma le unga le iei nei. Ai ka koso uma koe mā kingi o isi. Talo whai. Ai oi. O ai. Vaenga maurulunga e te tau na malu ai lea tunu. Tanga ruenga o leo.
ofisa o whaamsinonga. Ua le ai. Ua maa o si o sia uma o lako a latu a tingi. E whai o le mamafa o le unga, a o le mamafa o me manao i le unga. Malo Pota. Someone needs to call the UN and Commonwealth to report all these matters going on in Samoa. The Judge, Attorney General, Minister of Police Department, Commissioner Awapa'au and Molisa Pali are so corruption, and they are mistreated Sam and his sibling. They are tracking Sam's case here and there. The conference is coming up soon in the month of October. So, 51 countries. They are all full and crabby and corrupt. Manaya finangalo sa pese ya tupai il tulanga lea le foi laua whaaluaina mai e malo ai talo sia isi tangi e loma mai nei le o tātou maua tala ua a ngai tua ao sia li o Sam a ngai le official sut whainga foi tua tua au tu au a ngai le ona kopi ai le o kapeneta a ngai le tangi le ua momoli e mātua o se li ua maliu i le whaalawe i le kapeneta sa pisa mai ia tupai tera Levi whaftaila malo le we toi whaamanatu le vaenga lea mai o le vaenga fo le tatu tapisa tu whapea e fangu fo i o tatu tangata i Samoa i vaenga tonu ia le toi tau o mamau o la wei le official le United Nations i le tatu o tunu e whaingofi ai ia le momolinga ia e o le mau e pe ona whaamaite mai malo i le nei aso i le tatu whawhora sa o iei mea o no tutupu whaamasinonga matanga duenga o leo o le minista o le kapeneta ioi awa e moni ai fina ngalo moni ai o tatu langona e pe fo ona utapisa atua o le aso le nai no ua fesili ale i tutono o le maota o le palemene sa le kakaunga pu i lunga nguku vai e ange le whafonga anga Samoa le mena i loa ai fai mai e lo ia ma wha masino le tatu fai tau mutua vai ai ua le ano ia i le langanga i lunga o manatu tangata ina ia puti ai ia i lona tau le leia ai le anga ua maloa le fai mea le tonu ua malo le nganga o le fai mea le tonu ua whaapongi sa ina ai mata wha le nganga e ata mai ai ma whaapeane i lona loto le ai o ia le ua o ule ua whaase ese ma le mata upu lea o ia le ua whaase ese ma le mata upu le te tau na tali iai sa ka kaunga kula yang e lunga wha maria le fesili langa te tau au na tali le fesili ona wha pelo whinanga na maria le sui mamalu e pe ona fesilingia ona oa ua ma i tūlanga wha peo le mata upu le tala noina ma tu fesili e le tunu ia wha malu lua tua i o le ale o kuranga nga ona i loa ai lea ona moko ia kamaia ma maor ko wha ia le kuange lea adua ia e pe ona utou wha afonga iai wa tangia ia le te leo le wha le tonu iyo kaka e a oina ata mamai a le wha lawe ia o le na
e oi wa ave sea ai me alofa le tua ia e peila ona o la ngā mai lunga muanga ngana ia le atunu pe ona iai le vai aso umamai ono le whaamsinonga ale nei ua tuu le mea sa te tau na a matai le whaamsinonga a wai e se ale kulanga le uo i erka alonga le ufai sa oai lana mua ngana le atunu ale ua tuu maa ai maa ia au ia whaaftai tele a tato o mafuta fo i uto whinangalo e pe ona whaalia o tato lea ngā luenga whai whaatasi o le la lafo pea ma au wai ai uto whinangalo ma moli mai i nei tu watu fo isa mātou tu walalo si iwa kasir kako whi au ina ia maria ia la tātou whainga malo amana ia mai ia sa tātou tu alanga ioi ia re ngungu ka vai kua whai mai whongo i rungo o le penga whai langi somma se vaenga to ai titi ia ai pe o le tai mai ai ia le kangaka o loo masalomia o ia o le yuta o lo i te tonu o le vaenga wha upwhai ma le sau whainga ar kapeneta le anga a whai sa ia whai ai le isi pāti sa iai turi ese mai ai e le whainga tāwho i ona ia whai ai le pāti whau ua iai ioi a whai sa whai mua e le nei whai pule le ua avea ma minista o whai ngā malo fau a whai sa ma whai ona ia whai ai le isi vaenga whai na turi ese mai ai e le whai ngā tāwho i lao na ia whai ai le nei vaenga whai wai ai Io no tātou mawhau whau role upol tuspa ia e whaianga i le manu foi lo nā meli. O le ngā meli lava seri. Le mawhai on tua. Ia peila o manatu malangona o nisi tangata mamai o whaasentisi. O langona e le tangata e whiu e tau tāo fiofi. Tupua e maia, matua maia, toia ina pelo matua maia. E le e mafua mai e te tono loto fale ainga. Le la ua tātou tiltilo atu nei la i winga leanga o le tau pule pule. Lilo i le pongisa, fafatu o mea le moni. Ina ia lafo le leanga ma. Ia pe fafatu fo ima tau pule pule ini mea whaale tonu ma mea leanga ina ia tau mia ise tau mawhaia seisi ai tu lai mai e a vea mataitai. Ia e ia te tonu o le waingana. Whawhela im whatalo whātu ia Andrew F. E whape mai lona whenangalo. Ai whawhewhea la pe a whai e leo le ala na la vea ai le tama. E te saula e te alu i le whare pui pui. E sui ai le na la vea ai tu au. A whai ta atatou maua le tali le nā Andrew. Ina ua umawha amsinonga i e whai nei. A wae pauale nā o le ingoa o lo tā ua nei ma tu o ia nei. E winga e whaate tau le mori mau atu a Samuelu le mori atu au. Ai olo fesili mai pe o te alu atu. Ia, e leanga ele o tā ualo i ngoi o i wharawelawe lai tutupu Andrew. Ai whaftai mo lo whinangalo. Whaftai fo le mawhata mai. Ia e wa aisi a ua tingi. Ia ina nei tinga ina i le olo o ele.
I le olo whaatasi o tau e le unga le tinga ina i o tau. Ai tātou tālia pēr Andrew ia le unga o mea. Le angai a tātou tilo atu le mea ua iai le au whaia tingi ia e taolo solo e le unga. Ia ua o ai whaamasino. Olo o tātou langona ma manatu whaatasi e suru whai iai le atu nuu. E momoli mai e lea meo tonu o le atua i ni alatu whai unga i whaamsinonga ua whai nei. Ia. O le whea lai tu tātou te tilo e au ina mālo le whinau mo le mea moni. A whai a e moni e le o le ala. Ai se a na o lātou whaatata umi nai le tau manu o atu Samuelu e tusai malana mori mau. I le teimi whato aho o i Samuelu e avelana mori mau. Ai se ana whaata milo umi e leo. O le isi fesile tūlai mai Andrew F. Andrew Fa. O whea o whai e le telefoni lea e tā ua na po e iata. Ia ai se a fwoi o wha umi ai le whea lua ia le o loo masalomia e sa ili ni mori mau. Wa uma fwoi o na tua ia le tangata uoti. Mua. Toi mali watu leisi toi tua ia. O le aso fina ngalo ia Andrew. Ai whaftai mo lo fina ngalo. Ia. Tātou te tau whai mawhau mai e langa i whaatupu manatu a mea o te tupu mai mo i tātou. Ai pe e maalia i lala tātou tau whai tapisa whaatasi. I la tātou maafutanga whapene. Ina ia mawai se langona whai lea la tātou whai ngā malo. Ai mei sea e la tātou parimia. Po whea nā fua mai e lona whina ngalo. E le tau amia tua i whawhoni leo e su e na mata upu. A whai ala o whaamaoni lona whina ngalo e tali tonu e ngawhatia e o tātou leo. O na so e ina le mata upu lea. Ai se a whato a so e ai ia whaua o tangata i le so e ngā a ua whakausanga. Sa whai lama o le taimia e tupu e le whaalaulawe o isi ai e me tapa iai. A o lai e le i ato se fia masina talu na uma. Ia e se whauta foi nā na ua whiangal tome ta i pari mia o le a whakausanga e whako a so e leo i e whaua. E si la fia e leo ko yengi me whapenga e ngai kai mingi ka vale. Ia langa o le wa e sau noa. E le te tau a vea tuina ni leo wha apitoa mai nisi atunu o loo ia ia le a tapisa mai le atunu. E se ale mata whai o ia leo le na watua i Samoa. Ia e whailonga fesili fo i winga o mea. Ina ne i o tau peane wata mai tele o tau il porokiki. E le whiorolo whea le whai taua ale au ai misiruki kūranga ngā. Wahenga na a manatu le amatanga. Hau au toi te pai le amatanga. Ana le loto ti ngā le unga le ina ua toi lalo. E le ti ngā ina le atunu. Ka kia ia pe ang whapenga au ngā le unga le malalantou vaenga ti ngā ina ai. Alanga walai loa le atunu e whafoi langona mea o lotu lai mai. Kai minga sa wai na ua umare whai taunga muri o le whai ngā pālota e lua whemaltasi. E leo toi pō se lilo le sirofia le atunu. Ana o se ta mali i se isi ua iaini ngoa matai o le atunu.
Se isi e tali tonu ngofia I le afionga le tua. Ona whai ngofia I leo na tupulo na alofa. Ma wha peane la na wha misinonga ia te ia. Ia, ole a amolo usa taulo. Ole a o wha fiti a uia I ulangona. Amole sa taulo. Matalia le tūlanga uaiai. Ioi. Pio Lane. Andrew. Okay. Le la wailo aku pio whaftai a o lana sunga na o le ilunga le tātou porkalami. Ia. Le whapea mai a whapea lai le o lautama o le ala. A lau fsile toa ia oi Andrew. O le ala pisingisi I mata upune. O le ala so tanga I le mata upulea. O mafua I alawa na ina ina. Ma kapisa I mea le moni. Ioi. Ia. Tatia ia. Mau ele taimi tangata lea meo tonu lea lolofa I le tua. Kalia ia la ko mau la tutu ina naunga. Ai o vaenga whapea. Mo oe kula e pasa ilele. Ana e alofa ia Samoa. O lewa na uma lofi nau. E se o toi wha manatua. O fea o whai ai le whai ngā lotu le na e talo ai le kalesia so fatasi. E o mai se whai se lotu le atua e whai se le lenga. O fea o whai ai. Fea ko fo e vai kai minga o mea umai tapena o mea pepelo. O mea ina ia whai tawina mai ai o e tangata taro whai le to ina. O le aua manatua ina ia teu le vano nofo le leima. Iang whakingoa. Sa tino le lotu le na. A le wari ali mai. Whamata o le ase fesili. Wai te tau fo na tupu ni fesili le tatu whainga malo. O le ase fua ali o le na whainga lotu. O na fua lola e o lau tautua wha. Au lola le whakaka o mea i ar mea. E makau ki a mea o lau tupu mai. Lea ua tinga ina lea tingi. A o le whana wala tu lou sa moe le whatu sa ina o tau I tūlanga ia. Ai au tātou o e whaawinga I a melo loto. E lea I ua monia ia upu. Monia ia upu le atunu. E a le au whai poro kiki e whikau whao ai po ai ki e le kofi pāre mia. Ai matua I safa la ngona o tangata o le atunu. E le iai e se tau ngā ua lofa mai I le sai e le atunu upo o wheo iai le pule le ame o tonu. O lo o tau ta pisa ini. Ia na tau langi o le pule le ame o tonu. Ai le ai ma se tasi la mo o tau. E malama lama po o le a tonua le meta o le pule le ame o tonu. Ai a whai kou konga kou ke kau ko I le mea monia o lo au ina ai ta ngata o le lalolangi. I le mea o ta oto ai le pule le ame o tonu. Ma le mea manao I ai le pule le ame o tonu. Ioi. O le pule le tūla fono. Ia tonu au tau amio. O le whauinga ina na nao le pule le tūla fono. E le se pule se tūla fono lo se e ingo fuolo e se e karpelo.
tu sa po wa fai I langi na fo longa matua alo fa pe ia o la kusuafa mo la tu ingoa ai aua nei taulanga ina I lo tatu taimi ai aua nei taulanga ina I ngoa nai tu apele toa sa taua saina nga suo le teitai a wase manuia o le atunu ai a le vaenga ua o iai lo la tu tautinga wa moni ala la tu walanga e sa waso e se e whaula vai ai le pa io sa moa manananga nuu whape I le se e re menga o reula vai e pe ia o le fōwiri e ai le pau luma ai pau I kua naka ki whaakari mai o le ase e aku yaka ika le ka ki whaakari mai luma alea o la ua pingi le suola muri o le kamaro o puna nei to ina e iai le teime se e whaula vai ai le pa ia ma le mamalu o tū manga a Samoa o tau umai e oe tau mawhai na ia li liu le tō whā na tamai tai pāre mia ne anō tau talai le teime o mamai kou ke le mama tau te le mama le tau wofa au usu au tau whiangai ngai whai mea leanga ai wha malia ai o tau tu ina naunga po le a lava le whela tai o whaiama tau si le whiangai ngai na ia tū mati e matu mamalu ai leo le wha au usu e tū lei o tū mana onga leanga ai misia o kou ia kongo le kapengeka. Po o whea fwoi tau te mimilo ina i ai tua inga ia o tua i ai o tau. E langa o le awa ilo ako e mongi ngai ako mea ngai whai. Vai vai o le vana I lunga atau o le sum le za. O tau peise mai leila o tau mea na whai te mai tai pare mia. Pei nau tau mai le ia mai le whiangal te mai tai pare mia ina ia. Wha marosi ai le marosi o mea leanga o lo tau whawhatu. E me se ali le mingska le. A o mea ko iki a kore kausanga o wanga e whai kong whiking. Marosi ako piu kawai ako piu falling o se maisu voi le mori angi le sainga le parang container le. Ola fau leanga. Leanga sa whai ngofie na ia whai e le spati. Ia mauna sa intisi ata mai lalangi. E mafua mai. Ona sa tupu mai mai ia. A o iti mai tu tonu o luna whasino manga. Ioi. O tau la ia tau te o sui la whiongal tu mai tai pare mia. I mea whale tonu. So le. Siwa mau. Le ka ua o ko kamakange. O se luma o tamatane lau tau mea ua whai. Le ua tau o mau tau ai sua whamatai o le atunu. Me rei roa ai ko kele kau koa ingi o kuma, ko kele kau koa le lei ingi o kuma kua. Pena momoli ko whai o kuma kua ngi upu. E tapu e ilu tau soifua wha tamatane o le atunu o Samoa.
Pesa au kau kua ngingu o mangi ainga. Ioi. Leanga o le ua kou sapi so whamakai ama koe ma paua o lo kou loa I kuranga ia. Ia, moni lei fin ngalo. Tasi Smith mana ia le telo la tutupe lai mo. A tono le si le mea la iuna. Ona la langa pe manatu ia. Ina ia tau mia ila mea tono le tua. Ona I te le so la tua fianga I vaenga ia atasi. Whawhetai o le ua. Mai le vaenga. Maria Simoti e moni ma wha maoni le saunuanga o le atinu uwein. So o ialo o le funga le nā le ei nei. Ia moni whawhetai Maria. Wana I poilo tātou oso whaia. Se o tātou wawa aipos tangata e whai toi la langa ane se manatu o lofa. O na māsiasi ro le ma whato ese wha ma vai ese ro ma le vaenga whau whai. Ma le nā mō sua ai o le vaenga whau whai. Ioi. O loo whape mai a Rusia poua. Ia, e moni. E pe o langona na, maybe this main man, one was badly treated in his childhood age. Pe o no tātou maua la wata mamai. Ai mese ani langona mas tangata e tau mia I winga matanga I o le olanga mani soifuanga. E ka ange ia I pelenga mapo ka miki ke awang imo. Tato wa ia tu tai awa ese fo le pelenga mapo o ta alo mai ai. Ala walu ave e fe momo wa I winga. E fe lanu wa I pe o le lanu o le fe. Au tau mauti noa le lei mamana malama I le nātura o le I ale nā. Ele ngata o le tele o, ia, paulama o ngā luenga le ano tātou sili ese, o le tātou o tua alofa. Na ia ngau sia I fwoi, lea mea ola na ia whaia. E malu puia mai ona whili. Ele ngata o le malolosi o na ave, o le masee o lona tino, ia a o le tele na o na lanu e whaasese ina ai tangata o loo atu e saidi o ia e whai mānato me ai. Ioe, waan wakuarka mai I le amulang mumu e pipi I mai ai, ala uanga I loo walaka kurka, ia wha mumu le nangor ko inga. Ia le ilo er kangaka o le whee re mena. Wha pena la ia winga o le tangata lea. E wha aali mai o na winga tamali I maleanga malue se sea ia le whaitau o tangata. Ioe, a o le matua I alu o langona o loo tatanu I lalo. Ta Smith na o whaalongo I le mori maua Sam over and over last night. O lai ua tau uma mai e Sami ngō uma o le vaenga ngai inwap. Ioi. Mana ia e tātou mana tua pēr ma teo mau pēr nei vaenga nā tasi. Wha mori. Tāro sanga atu da nganga wha. Awai e tami tātou te wheso e nai ai. I le luma nai. Ia. Vaenga lana. Ua wha apolonga I nai tātou. Ea tangata whai poro kiki e lea ia I lunga. E tā alo ai tinga ina ia tātou. Nea tunu atoa. Ea leunga e tau sili. E tinga ina I lea tingi.
o lo whaapea mai tangi swa mai sa o le le whaasoa ngai mai mau kaimi whautuanga i tangata le i se alofa so whaafea so fair le parimia se sau sana saunuanga ma e oi moni le tātou te le mai loa le tali o le tūlanga le nā. Po lea foi se whaafofonga mai le tātou palemia i le tau alanga tangata. Po mamawhai lona whinangalo pele ai. Ia e tātou te talo mo le tātou palemia. Talo ina ia lo whangia le atua awa ni whasese ina lona whinangalo. I winga ele lea ma le leanga o a mionga tangata o lo tau mawhai e usui lana tō whā. E maua lona loto tele e tali mai e ma le alofa i le mawhatianga o le atunu. Talo whai. Talo whai le atunu. Ia ai, si marwa whonga le tātou pese lea. Ma mai le tātou pese iana whonga mai le tala mai le tātou atunu. Whonga ma... Samoa, Samoa, Samoa,
Io e se fulu mane tasi minuti o na tāne o le tulaiwa. Toi whatalo whanwhawhelo e tulpa i o le mai moanga ma le whaafonga mai a le atunu. Au unanga whaawau pēr si whango le taia fau. Mo lo tu pa i Samoa. Ia. Ai. Inka news. E le mawai lama lo tātou fia maua o ni tala mai lo tātou atunu. Io e. Au unanga si whango le taia fau. Ia ua mawhai e o na whai paanga. Ma se tasi fo e o. O. Le ta ungo le tamaitai. Journalist. Le na wha Samoa. Tu si tala. Sinia. Alo tātou tunu. Le fionga ia le lua. A me sene Danielu. O se tamaitai ua i longa fo ilana tautua i lo tātou tunu i tūlanga whapea. Le laua o mātou ngā lulu e whatasi. Ia e wha awawa tuai pēa le tautua le si uwhanga le taia fau i lo maota malu lawa i lau lavanga ngana. I tala o lo o tapena mai e le fionga ia le lua. E usi mai lang whafonga. Mo tātou tala me Samoa. Talofa o le siufonga o le kai au fau mana ta mua mai Samoa. O le fionga le pale mia fia mea nao mi mata a whanawhai masui o Samoa e moni le whaafchai. I le tausala Samoa lea na taliu mai i malmanuia. Ma le pale o le tausala o le Pasifika le tauvanga na whaia i nauru le vaso toluai. Le fionga a mumue moana sa wha atoa swanki. Wa umale la sanga o le tausala Samoa ai o le o mai e le tausalo le Pasifika, mamoli mawina, lona loto tele e pe on sauno le palmia. O le whaaftai uto e tali umai malmanuia le whainga amlanga am whaaftai e fo i ona mātua, ai o le mamalu o lo lango mai tua. Nā whea fo il sauno anga le palmia le whaamanatu le pulenga o tulisi, ia wha o ngā le tūla i mai o le tamaita i tausala i ana tāleni o iai, ai mai sei le i tūpā o le vaenga talavou, e wheso soani iai. Ai mai sei tūlanga o le swingo le tau, o le tausinga o le tatou siksi umana. Ia, e tere lava ia awala e mawhai o na lango mai e fo i tausala i tau awei no whau e se o lo whenga i mtato. Sa whai matala ia na o ngā siwa ia tai whase na utamiti ia na awai atu ia. Ia, o lau whiunga tamaita i minsta o mtanga luenga tina tamaita. O le si awa e ngā lea o talavo, o talavo tamaita i fo i pe i se awala e. E foi se fatai moanga le tatou tausala lango ai whamoe o tanga lona. Tele ia tata e sese. E mwhai ona whaongai ngai foi ia lo tūla i mai. Ia. Te rofi fitanga te vai au e moi moana wa te auriri. Mo moni mo fia tua ia le. Ia whao e sese o lo whapena an tatou whatau in. Ia manuia ia lasanga uma o lau no foinga e le ngata mo Samoa. Ai whape fo i Pasifika. Inisi o tala, o se la sanga o siliato la ngona ai le vala lata o le malo New Zealand ma Samoa, ina ua vea i nei le fionga si Alei Vantua, ma hai ko masina o le malo New Zealand i Samoa. O le taimi mua lea wa tōwhia mai ei se tangata anu o New Zealand le tōwhinga ko masina, e ei sona so o tangatoto i Samoa, e pe ona ta ua le pepa o whamtalanga. Mai ua mai a talia ai ona tusi tōwhinga, Malo ia ele au mama. Talofa o le siufonga o le kai au fau mana le tōwhinga ko masina e iei sona so o tangatoto i Samoa e pe ona ta ua le pepa o whamtalanga. Mai ua mai a talia ai ona tusi tōwhinga malo ia ele au mamalu malo tuto tasio Samoa le fionga tui mleli whano va le toa soa lau vile lua. I le sauninga whaapitoa na whaia le taia o le asolua o le vai asonei, le asono o Februari. O le vāwhi tausia i o malo e lua talu mai whia ngainga wha le wo, le Treaty of Friendship, i le awhiwa se lau no lua, Samoa ma New Zealand e whausia mai le wha maoni, whengalengalea i ma le vā nofo le lei. Saunoa me si Alei Vantua, o le anga lue vāla lata ma le malo o Samoa, ma wha awau mai ai le whainga wo na sosolo mai ai, Mai o le manaonga o New Zealand i afsonsoni ia Samoa i lona tamau ainga ma le atina inga. Ai o le tali atu e suinga o le tau,
mai o loo tāpena fo i lango i lana talinga malo, taitai malo tau pulenga le chokomia o ke topa. I le malelenga le au le malo na awhiai le aloa ia e Samoa o le sao New Zealand le atina ino le tātua tunu. Mai lava le soifua malo loa ina a oa onga, sisi umanga, tālonga, mga aluenga tele. Mai a wha manuia le fionga si ale i Vantua i lona tōwhinga. Ua o se komesina sili mua leo New Zealand i Samoa e tupu anga mai Samoa. O lona tula i mai o le atele ni awa no msanga wha malo si au so tanga lea malo e lua. Sanga nuele fionga si ale imtanga ringol vai fafo, sa whailau tusi lona lua i me tau tamau a inga ma whatau inga, sa ampasa New Zealand i Beijing saina lua o ono lua o valu, so o ne aimale a vea o se si nia o New Zealand i Asia i matu, mole mtanga ringa o le vai fafo, lua o iwa lua o tastolu na tofi ai ma whailau tusi mua, o le tamau a inga ma whatau inga New Zealand i Beijing, ma tofi ai o se kone sula i tamau ainga le ofisa ampasa i le lua festival tolu, ma whaawau mai ai a vea mwha aton sili o le vaenga o pisnisi ma la manuia New Zealand i to tono Taipe i le lua o sulfalo o sulfitu, ma toi fo ia ne ai i Wellington i a januari lo o sulfitu, e pu le ale ofisa o le tulangi o le Pasifika i New Zealand. I le lua festival valu sa tofia e whaimfau tua sinia i le minister whaatawa inga i Wellington lua on whaima ampasa o New Zealand i Lucia, ele lua, fase e ane na te pulea le tu o le vai fafua malo Europa i Wellington, ma mulimuli ane ai whaima fau tua sinia, ale minister vai fafua New Zealand, lua, o le asa mua Februari lua wha, to fia mataunu umayai i Samoa e suia komsina o New Zealand, i lo tātou atunu usatau o vestangatani o New Zealand Dr. Trevor Madsen. Ua umatua i tau o whainga mea lofo Kirisimasi, pei tai o lo whamanatu mai le pulenga o le polkalame no futane le SVSG, Samoa Victim Support Group, o lo whaawau lava la lato ngā ruenga o le ngausia leo o loa, e ono mea mo mea lo whaamoli e tunu mamau, ai o ainga asi mai. O loa ia o lo ngausia e tinasa a fia i sa wanga i tono ainga, ai o stasi leo fofo, ili whaafita au leo sa wanga. Ua toi 5 minute ona tāne o le tūlai malu. Wha malu rua te Samoa. Ia, ona ua mantau watu, ia masano a ua ia i fwoi se whale tonu o le au unanga. Ia, mai malu ina ai lau wha whonga anga Samoa le nei taimi. Ia ona i pise i o a mantau watu o vaenga ia na tutupu i le amatanga o le masina le nei o Februari o le awhaiu. Lena whai whaatino ai le whilo inga le tātou malo, ina o te taliwa tu i lo tātou o te nuu, le tātou miss Samoa ina o manuia lana tau mwhainga i le tau banga fo e sa ilia se la le lei ma se tau sala o le Pasifika. Ia, whaatasi ei la ma le taunu watu o le kone sula o le malo New Zealand. Ia, i lo tātou tunu, o leu te manatua le lei, ia o le amatanga o Februari na tutupu ai maenga. Ia, wha marurua tua i iei whaare sasi o le unanga. Ia, ai, o pua le tātou tunu o sala tautai e tutongi. Ioi, ia, tono le whaamri ina fo ilo tu whaafonga mai, ia isitai au mua. Ia masalo o omisi se le fionga ia le lua, ia vaenga e pe ona send mai ma mori mai, ia utoi la vea ilo na au i tala ua uma ona tutupu. Ia ai atonu o le te le amale ano no ai fo o tala o lo tātou maua i lunga o le tala i mai le Facebook. Ia ai tātou tālia nisi mea fau, ia mo le aso atai au. Ia, ai tātou le si pese lea, ia ona tātou tala loa ne nisi men tapena, a wala tātou maftanga i le ne yaso. Si mali whaafonga le pese ne moto. Whafofonga Samoa,
Oa uneo I moa O le toa ua lewa Lauti ai sema O si au mea ula Aua wha mo I mori Tō whatu tongi O le a o voti I oi tō wha oi la udia O le a mawae nei taua Toi lili ulo ma fau fau Sa ili se tasi e tawanga fau O le a se ulo ma ai anga I le au Ainga I le tai Ma le ulu moena E malingi loi mata Tangi lo uanganga Ua tu malu Sema I le pala pala Whaamanga lo ita O le tangata leanga Oi tofa Oi la udia O le ama mai nei taua Toi lili ulo ma fau fau Sa ili se tasi e tawanga fau O le a se ulo wa ai anga I le au Whanau pele Pele I lo uanganga Ele whaia so uloto I le tula fono Tatou tupea I le sili sili ese E pule I le whaaola Pule I le ave ese I oi tofa oi la udia O le ama vai nei taua Toi lili ulo ma fau fau Sa ili se tasi e tawanga fau O le a se ulo wa ai anga I le au Oi tofa oi la udia O le ama vai nei taua Toi lili ulo ma fau fau Sa ili se tasi e tawanga fau O le a se ulo wa ai anga I le au O le a se ulo wa ai anga I le au Mōre mōre atu pēra ia whawhiwhenga au whepeso I whiloi. Ia mō le whaanofongo whiaina whai o tō whinangalo o tau tua pēra le siu whonga o le tai au fau a wā o e Samoa. O le ua tolu minute te ainei nei tūlai malu. O na isi vaenga sa ta pena mai mo le so. Pisa iere mana tu tatu te amatai nai nisi tala. Ia ai na whafose I au na tutupu fo ilangona. Na mafu ai o na tatu oso whailo ile. E vaenga pe ona ua tatu maa ua tutupu ile ni aso. Ai o se vaenga mo le alo whaiva o tama whanau o tātu o tunu I taalonga e pe o nei vai tau. O le wa ta pena fwoi le manu Samoa Junior mo
tamilisanga fo i o lo o fua iai i le nei fo i teimi o le tausanga. Ia, e le o matua i manino tele fo i po ngā whea o lo o whaatino ele tamilisanga lea. O la se uto e sa ili se teimi o mua o na toi wha manino atu lea. Ai pei o le isi le nā vaenga o tā penanga au tā alo o lo tātou tunu o lo o fua iai le nei teimi. O le fo i ua mātawina ua mai a mai le tamilisanga a le taito fitu mai i lunga i Kanata e pe ona tapisa i fo i le malai ina i Vancouver. O le mātau watu o lo o e pe fōringa mai u whainga tāo na toe maua le lenga o la tātou au e pe ona iei tausanga o mawai. Ai o le a whaatele ngese ma le mame se manatu i tūranga ia. Le anga o lo aro whaiva le au. Ai tofu al tangata maona laona langona malana whaamasinonga i tūranga i pe ona iei le tau mawhaifo i a ta mawhanau o le atunu e le nei vai tau. O mātu ia vai tasi lua tolu wha le walima le la o atono se teimi o le nei vai aso po atai au e taunu umai ai lau ele o California nei ma LA ia le tātou au wa ese mai ma Kanata. Ia ai o le atau fiofi langona o le ale vave se manatu se tāpua ia pea ma whaanono manui le alo whaiva o le tātou au. Ia pea o le ua fisosoan mai le whanatua ia pula Smith. Ina ua mai ai le taamilisanga teito fitu i Kanata. Ia whawhetai o le nai lunga o le top 10 ia le tui vai le tātou au. Ia. Ai tātou tālo sia ia. Ai pe ona ua a vea ia mea o lo tutupu. Ma mea ua eise manatu fo i a i mātou nei sa. Mātou ngā lulu e whantasi ma le whanapitonga o lo o whatautaia fo i nisi o tamari o le atunu au na pa ia le atua e tenane fo i o tausala ma tamaitai o lo tātou atunu pa i whalatua ma tausi sa o au ua whaingoina o le SAS Samoa United States Supporters ua iailo mātou manatu o nau se o mātou whaase tuangaru te isi ele nei taimi o nei e moni lava i le vaai alofa i alo ma whanau o le atunu ui lo lātou ngā pātia ma lo lātou whatuatia la lātou lailoa e tu i ola matino a wā se tau le leia o le ingoa o lo tātou atunu ia e pita iane o lo o lapelapea lava i le ami o tonu a e fo i o lo o taiulu i e whaalapitonga o tālonga lo tātou tunu. E peo i nāua whaavaivai ai la ngona. E siri loa la mātou anga i whaamoemoe ngā o ngā male tāua na wha tuina ai le ni whaalapitonga o tāua o le atoa o Samoa USA Inc. Ia ai mātou te lango lava i nai a mātou ta mawhaiwhi au. Pa ia fo i o nā iuso se i tulou fo i o lātou pa ia whale atunu o lo o tau mawhaia pēa le ngā luenga lea e lango i a tātou ta mawhanau o lo o masi i mai
Ia le anga ele mā ia I mātou o le ua soli mai ele o le nia tunu o lo mātou no nofo ai. Talo whai. O lo o fia tilo mai pe ini sa moa I nia tunu o lo o ta alo ai. E pe o langona le nā. E ui lava o no o lo iai to tino ma ainga. O uso. Ia. Ai whaatumutumu ala ngona le nā. Samoa, mo le Samoa. E le fwoi lao le alo iai le pa ia o le Samoa USA supporters po le SAS. Ia e tali le tātou au. Ai mese lama le whai unga o le vaiaso o le awhianga I mata alonga. Ia. O lo o ta pena fo isi a mātou so sani whale lava e lango ina I o mātou uso le SAS ia I le tau mo whainga ia awa se whilo inga fo I mo le tātou au ia te nane fo o le tāpta puai ia ma te talo ina ia manuia tama whanau po le alamba le ungo le tāronga ia awa lava se tasi e ai ni manuanga tū ngā e ono whaamai vai ai ia le tāpua I mamau mai a inga maua ini whaanonoanga ia o si vaenga le nai fia au I si tala I le whenga iai o le tātou teito fitu ia ma le whaalanga maia le larulangi e pe ona o le a whea I lau ele o ele nei o lo mātou no nofo ai ia mafuafuanga le nā le saso le a tari malo ai ia ma lango fo iai le mātou foi whaana pitonga ia talo atu le pai o le atunu ina ia alofangia wha moenga le saso lo iai lanto flyers o lo whaalau I loa ia awane I whaia ona o le sas tu lou lava foi ia le māwalunga o mamalu o le sasa e mese la whenga renga le tua o lo ai filo ma wha ele le ai o no le manatu lava ia Samoa alo lo whani io e lango wha moe o le foi vaenga o tātu community o lo wha mapopoina le sas ia ai te nani o lo tātu wa ai I tama whanau o le atunuu ia o lo o tau aveina le tanga vai o lo tātu o tunu ui tau wanga whaavao malo ma whaalanga maia a au te tele o le tunu u. O le isi ta alonga e pe o na pale ai pea Samoa I whaamanuyanga. A tonu o tātou maua umaia le unga o le tamil sangare nā le ale Oceania Championship and Olympic qualification sa whaatino ina I manukau I New Zealand. O se tala fia na matua I dominator atoa e le tātou au si ua mea mawhai o le tamil sanga lea le Oceania sa whai e manukau I Aukilani I New Zealand. O lo iai fo e ui ai na le pale I se pine aulo a o le sui pito I tala bau ma la I titi lea sa iai le tauwanga atoa. Lea sa wha manu e ina ele ta mai tai mai le tātou tunu ui Samoa se furu whātau sanga sa pine sili vai a pine apamemea. Whatasi ai la ma mitanga ina ua maoa e foi o le whapea mai ia le mori mau le ilunga I e pau lea wha inga o pine o te maua I o luna winga e whaisi behind o au wha maumunga ma niusi o te matamatai o le whape mai e iwa pine au lolo tātua tunu na maua le tau vanga lea a le o te mau atu whai mai ia le mau a Pula Smith le whalatua ia Pula se fulu ma le ono a tātua pine ia ina ne ingata lau whai tau I pine auro ia ai atono o le sao lea o na fu atu lea
e monia le tio na dominator le tātou au si o mea mawhai tam sanga pe ona whatautai e manukau New Zealand. Ia whatasi e la male turi loa ina pe le komiti o le Olimpeka. E ui ai no ua maua manoa tātou anisi foi o le tātou au si o mea mawha mo le Olympics i tausanga nei wharani. Ai olo i ai foi nisi tamre sanga awana i misi. Once e misi loa le tangata ua qualify mo wharani le Olimpeka. Ia se isi o tamre sanga ia ona whaaleau ngā ina ro leo na wanoa mo le Olimpeka. E le whaingo fia foi la. O lea lato e tasil tamre sanga le nā pe on tā ua ma whaafafonga ia e le saunuanga a le fionga ia Joao Pepe, Jerry Collins, Paul Work, Joao Pepe, Jerry Warlock. Nāna ia tā ua i toi tasi ale tamre sanga lea. Ia, toi o le tamre sanga i Sri Lanka, Thailand. Ioi. Ia a o le tātou tama numero tasi o lo iai pea wha moe ngā no tātou tunu. Ia lena ia maua le ipo tau waloa o le tamre sanga atoa le sa whai i manukau i New Zealand. Le whapea mai le mau ua ia tataeina fo i mai ia whatuina le matati a fau. Ia ua ia whaaleau ngā ina le matati a tuaia ta alonga le Commonwealth. Ia e toi whatu atu le matati a fau. Ia whapea i fo i lama le record sa ia le Oceana. Ia le fo ina whaaleau ngā ina. E le li o town o Pelongi. Ioi. Ngalo se misi, whamalo fo i le coach ma le manager le Samoa Weightlifting Federation Inc. Mo ta'alonga le Oceana sa whai e New Zealand. Su tasi pene aulo, tasi pe lua ia bronze. Pe ai lua bronze a ngalo. Lua bronze, tolu silver. 3 new Oceania new records ma le Commonwealth new record. Ia, le na sfurtasi la pene aulo. Se furu wha. Ia, e lua pene a pamemea ona se furu ono ai lea pe ona ta ua e Pula Smith. Ia, ai whaafitai. Whaafitai so ni mai. Ia, i le tātou ngā luenga. La ulu Seth Hunt ua whainga tā umalama au o le Sevens. Whai fōi o sia tātou au ia ai le tuu au noa ina fōi e au aisi atunu e whai lama Niza Kane. Malo le loto tele la ulu mo i le lei e le o toi whaingo fie. Ia o le isi whai vaenga ua iei au a misi le ne tausanga. Ioi, a tātou wa ai iai wale ai nisi au mai Afrika. Kenya, ia, ai wai Malaysia tunu unna sa pe tolu pe wha ea au mai Afrika i te miu mai. Ia, ai moni ai. O le tātou whaia onga fo i ele o se whaia onga fia e wha le tonu, i me wha le tonu. A tonu o lo tua inga lue pe iai, ia na ia tātou whaia onga, ia e tu sai o ia wha le tonu, ai meise, e le mawhai o lanto manatu le o mai i nei. E le mawhai o lanto whinangalo le o mai i nei. Le anga o lanto i loa lele. E le ai e whaila o le tomo le malai. A kongo ngā ko ke mai mua mai le, il tapua inga Amerika. Po le ale vava mamao stete no nofo ai o tātou tangata a. E le ai e fua sa mua a kore malai. Ia e meise la. E le ngata o le tapu inga. Ia a o nai wha manuianga fo
fa uma iai le talonga a tonu la o le nae e matua i mamawhai i le tō whāwhoi ma le moe i sunga i whaiaonga le whionga ia murianga tele fata Brian Lima ia e tēnā ne whoi mo le manatua le suafa matai o siali i le nā o lo o assistant coach ai ia e whaaftai le whaalu tele mai ia le sunga ia la milo te lenga ia la bea ia a tono le a mātango fia fo se whailo inga le sasma i lantau ia pe a to ai tonu mai lau whanua o LNA ia o tūlanga na a tono o toi ta liu i o tātou a tonu ia la tātou au sisi o memba mafa ia o reisi la vaenga ele o matua i mautu le leima lau tele tau asara lo milo whaftai pilu ia ele o matua i manino le lei mai le vaenga fo e pe ona ua tau talangia le tai fo o le tātou atunu mo whaamanuianga alo matama whanau alo tātou atunu e au wai atu i tau sinionga whaavao malo ai whaamanuia i pine auro pe la vea i la i tu ai ngā taamilisanga whapea ia ai a taua taamilisanga whaavao malo a le o taamilisanga whaavao malo le mea o le usiaka lua se foru mano tupu ia atunu o le sound fa usianga le nga ia taamilisanga le ngaumaku ioi ia ai si o tātou tālia pea ai o le tāpua inga lo tātou tunuu a mata mai lava i le pa o mātua a inga e te nane fo i o fio anga i le pule mamalu ali im fai pule ia me se fo ia le tāpua inga fai fe aunga nai whaafea ngainga o suyo o le auta alo o sisi o mea mawhana tātou tunu una malanga atu a wase tau le leia o le tāpua inga Samoa momole atu aile nganga whaaftai fo i ono le lango tāpua inga o noftatalo a mātua o ainga o a fioanga e kalesia au nā le atua ia awa so se whaiva lama e masii ai le tāpua ia e mau ai so se whaiva lama e tāpua ia e manuia ioi ia renga teile ia o le tāpua inga lo tātua tunu atoa i le whainga malo le whionga le tumaitai pālimia monana ka peneta ia o le atunu atoa sa nofu te talo le tu vai o kanesia i whai au ia whatasi ai masa mātou fo tāpua i lele oa ku ia kongu o lo makongo fwai a wā o whea lava e lele iai le Samoa e tau sinio iai ia ai tā uai le suafa o lo tātua tunu ele ai ele kuma mainga ka po inga alo tātou tunu ia mainga ia mole toile ngang whaaftai fa malo i le whionga ia tua pepe ia ma le pūlenga la usisi ua me mafa e tu sai o lo lātou tauti ngā ia e tu sai o le wha moe no monei ai lei ti ai le whaaftai ma le wha malo i tama whanau o le atunu alo ma whanau o li i matamaitai sai lunga o le nā stage le whenga iai ma ua mea i lengi ua mea mama ioi a o tātou mata wina fo i winga o le talonga a se le e a whainga i are kinga o le kangaka ioi ai ua ma lau tau mwhai ua tau le whaalongolongo ti ngā o na o lau tau manatu le tāpua inga
ano tātou tunu e mise o tau au ainga malo le finau malo le sa ili malo awa Samoa manana tapua inga malo le whaea tunu ia o lo o te lea lui o lo o lumana i ai ma o tau e mise o le isi tau wanga o le aalo atune i ai ia ina ia tu mau pea ma maua ai pea le mau tinoa o ava noa mo o tau o filifilia mo le olimpeka i le nito sanga lua whenua sifuru matwha io e a o tātou mawhau whaula i e te lea o onga tātou te maua mai a wai e tūlanga ese ia le palasia tu le usisi o me mawhai so se tālonga e o whaatasi ai se au masi ia le atunu pe on tātou mo le mawina i tālonga le Pasifika lena se mawhai atu nei e le ua e le ese manatu e whalea o ngā ina ai le tau mawhai foi anisi o au o le sa iai le nā tau tālonga ma le nā tau sinionga sa tau ave ai le tanga vai o le tātou atunu a le winga o le tala i le tūlanga ese e le anga ele ia se malanga la usisi ua mea mafa e le fo'i atu moni pini auro e manu malo ai le usisi mea mafa Samoa nai lo isi atu no le fo'i na taliu manu malo ai ina o mai a ta'alonga le Pasifika sa iai le fo'i lau atoe o mai i New Zealand ia o le mea na mai tasi o le fo'i lana mo le mawina e le fionga ia tua pepe o le head coach ma le presidente o le unisisi o member o le tausanga le nei po se tau vai me o le o aperila po me o le ai le isi tamirisanga e whai e New Zealand a le a fili mai ia i lātou o e o lo o a onga e le ko iska ka makua foi lea e le utoi a onga a o le awa Samoa le la sa uniune toi fo i New Zealand i le isi tamirisanga o le a so nei e fili mai na o lātou o lo a onga ta ua la le nā wha moe moe e le o va ai ia le sunga ia Jerry le whai a onga ulu o le tātou au sisi o mai i ni tūlanga foi le manu maloa i le tamisanga i le tele o pini auro o le tātou tunu e maua le o le tūlanga o lo mamafa malaua lunga i lona whinangalo o le au wai o tupulanga talabau tama mateine e fau le tālonga ina ia whata i tai o lantou apa au e whelelei e pongi aiko. Ina ia mawala lantou ulua ia wanoa e ulu whalea i te tono whaalanga mai a le Oceana ia po tawai manisi atunu. Ona a mata tu leia tu ai lo leo lo lantou soifua tawai le foi talonga o lantou filfilia. Lena ia ima le whaamatalanga le e sau mai nisi news i New Zealand. O le tangata pito i lai titi sai i le tauwanga atoa o le teine mai Samoa e sfur whātausanga. Ia o le isi ngā pinge apa mea le tātou tunu. Pe pinge apa mea po le alaba. A lau o tau lia mō ma vea. O iei se pinge fo i mai il ka po inga le ainga. Ia lea e soson mai Pula Smith. So se taalonga lava whaavao malo e whaamanuia uma. Ia, mana ia la sia vaenga. Olo whapea mai a li te vale. Po o maua le fionga i pare mia i se ngase tū ngā. Ua le ai lava ma se press conference. Ia, tātou ki talo o waile i lewa na toi fo i lo tātou tunu. Na toi fo i New Zealand no nisi o sia kinga. A walo na soifua maloloina. Ia e tātou ki talo e le ngata o lona soifua i la le tino. Ia e tātou ki talo fo i mo lona soifua whale nganga. Ina ia
taulu pea le finagalo alofa o le atua ai toe faafoʻisia i le laolao lelei e malosi lelei ai le loto ia mo le fai mea tonu ia tainane foi o le mafaufau ina ia lelei ona fai ana faaiʻuga ma le alofa i le tapuaʻiga a lo tatou atunuu o lo tuʻi le mulupapaga a o alofaiva i le tofi o le taʻitaʻiga o lo tatou atunuu e pei o nai vaega nai taaloga ae o le ua afatonu nei le itulae o tatou faalogologo i se isi pese lea ia na toe faauaua i lea o nisi o tatou mataupu
Fianga matangofia le penino te whau. Ia malesi ufunga matangofia le tamata ia pouwha. Ia pe ona ia pese ina atu ia le sapasoi. Ia pe ona lau vilu ai foi tūpulanga. E renga tau taimi umawai. Ia a one fo ia so pe ato e mawhau iai. Tau lusu ma limi nuta na tānea o le eitula e iwa. Ai, e pe ona maua mai nisi tala o lo tātou tunu. Ai, tau tasi le tangata o i lātou e toa whā. Sai, te tono le lio o i lātou na o lo wha upuina wha pesa tau pule wha o le oti le koe inga foi lea ia sa ilele pe la ona ia ilo tātou tunu tala pāunga ina o wha tino fo i ngā ruenga i le vāo mālo i lalo sota inga wha leo ia maripolo inga ma na tu iai fatasi ai lama le tusi mai lo ia sidi al tatu tunu wanga i le whainga māloa Australia ina i toi whafo ia tu le li o tala pāunga e tutu la e tali o na mōdianga e tu sai o le solunga tula whono le tua iai pita ea ne la ua i el tālu sanga u wha leo ina e le sunga ia tala pāunga e nate le tali ai ia le fionga ia nia vā tuatanga loa e nā te whatautaia lana mataupu lona whaamsinonga ia ona e iai le manatu o le li ona o le whaamasino la fo i lea sa ia i loina tūlanga o le whaamsinonga le isi tolu le ua tulina nei o lātou whaasalanga ina u whaamaunia la lātou sultu la fono e tu sai o toa inga e pe o na mōri ai lātou. Ia pe o le winga nā o le manatu o le li o talapāunga na whaaleo ina i lana loia. Le foi laua manino le whaafonga anga lea tenu ui le tali whai taua ne iai se tasi fo o whaamasino si nia lo tātou tenu. Le fionga ia vui Clarence e tu sai o le talo sanga al sunga ia tala paunga. Ari tino mai ai e whaapea le ia ta ilo i sauto finangalo a o le tali mai a vui e na o whaamasino tuatanga loa lava e na te sila fia ina tawaru manga o le mata upurea. Mai pau fo leo le whaamasino na te mawhai o na ia whaia le mata upurea. Ia se i whaamasino anea oe ma Samoa e le tūlanga lea. Ta tia nisi vaenga o le tali whaitau o le fionga e le whaamasino sinia. A o le whaapunga lea e mawhaia. Paua leo le whaamasino i tonu o le whaamasino ngā o le sao whainga a whaamasino Samoa o loo iai. Pe a tala whaalau tele le fina ngalo le li whaamasino. O lona winga e mantawina e whai mai ia vui paua leo le whaamasino o loo iai i to tonu o le sao whainga whaamasino o le atunu e na te mawhai o na whaida keisina. Ia. Whatasi e la manisi o vaenga o loo taula iai le sila a le fionga le whaamasino ia vui. A whai ai talia. O lona winga o le talia lea. E le o tu wina i to tonu o se komiti la tau te iloina le. O le whaasino le upule o le talia. E le fionga i le whaamasino. Ia ni va. E whapea mai a talia e le fionga i le whaamasino tuatanga loa. Le talo sanga te ena lea ale sunga ia tala pāunga e auane i e sui mai se si whaamasino e whaialan whaamasino. O lona winga. O se vai tau la lata i le whaunga o le tau sanga whato ama whai lea o na toi fo i le whaamasino le mta upura.
awa e te leona i tu e whaingata ai pe ona sau noa i eila whionga i whamsino ia vui. Te lei tu e whaingata ai le la tau tilo whamasino. Ia, tātou mata i tu pea, male manatu fo i le talo sia ai leo iai se winga whaaporo kiki i tūlanga ia. E leo matua i lo loto telefoi se maninonga awa o lo whaupu mai le a fo i le talo sanga te ena a le ua modia. O na se vaenga fo i le ta ua e ona o le whaamasino le sa ia ilo ina e tūlanga uma o le whaamasino ngai tolu o mawai atua anisi ua o e to ese il te mil ne ua amataina ia tūria la tu whaasalanga. Ia e leo matua ilo loto tele lama manino i se isia vaenga e po le asona vaenga lo loto vaenga tāua e tu salava pesa ia po le whaamsino le sa whaia ai nisi manga e mafuai ona le fia le li o tala paunga e toi loina e whaamasino tuatanga loa ia lona taimi e wala uina ai ia lam tā upulea. Ia, tātu tālia pea po ni sia taua ta inga o le nei ma tā upu tūlai mai foi. A wae e whaia si ofo i tūlanga ia. Olo o whaapea mai le whina ngalo o Carolina Chong. E te tau ona isa komiti e ilo ina le maua paunga. E le tau ona whaia e le nā whaamasino. Ona whaia sona ia lama whina ngalo e tusai mo le tangi a paunga. E oi. Atono e la lata whaapena loo foi langona ma loo manatu. Ai pe o le winga o le talia le li i whaamasino sinia ia vui. Ia e pe ia nga ia i se whina ngalo le tamai te whaamasino. Nae e maua mai ai ia laina nā o lana talia nga i le sue ina e le media. A whina ngalo malie i ai le tamai te whaamasino. Niu wā. Ia. O le mawhanga tonu ale na le o matau ina atu le si o whina ngalo. E porokiki le no utatalo i talo si ai le o ni manatu wha porokiki. Le o whetau tonu wha malo whina ngalo Caroline. Ioi. Ua peia o tātou langona umai le nei teimi. Ua lei lopo whea tātou mapu i ai. Leanga e leo mai loa i tā penanga le songa ia paunga malana loia. Pe o te tee umai tua inga iai. Pe o le a nga i o ina morianga o lo iai. Ai a fua mai i mea e fau nei o na tutupu. E le ai lava masina i ota lava o se upu o ta pisai. Lea na tā ua i le mori mau o Samuelu. Le tau pule fo i o nisi. E leo matua i longa mai po ai. O loo iai tau pulenga leanga. E whaaho o le maliu. Ma ia tangata valeina. Ministae to luo o kapeneta le whainga malo. E le ngata la. Ina whainga tā la le mata upu lea. Leanga o leo ua whare pui le isto toru. A o leo ua maua le te ena e le isi to atasi e wha i ai e na masaromia e le tau pulpulenga e whasioti
ma tangata vale ina le sa pale mia mua o le atunu. Ai whawhea la mea e fau nei le temi nei. O le a le tūlanga wa ese ai. O le si voi vaenga e ai. O le matua i vevesia o pisanga fo i le namata upu le nā teimi. Lunga i whamatalanga le media lo tātou tunu. Tau whai mōli au loa umae sa ili mai tala o le melea. Ioi. Ai a le mata upu le na mōli mawina mata au whai loa mai e sami le atunu. Se o oa i le tātou whainga malo o ngungu. Sa whai lawa e mamafa i whina ngalo ma wha pele ina so i fua ri minsta. Ioi. O whea a mapu i ai le atunu. Ofisa o Whamsinonga, ofisa o Loia, ai mese o le matanga duenga o lo leo. O le matua i te leo le whailonga fesili o iai. Ai o mea e tapisa i le taimile nei. Leo o toi to tasi leo le atu lai lumo le Whamsinonga au whatpui le istotoro. E ia masaro mianga o mena. Ia masaro salonga o mena. Watalia i le loto whaamau lalo e nei tamali. Talenga ia le mai. Tainani foi la fionga ia tapuloa. Po king fai popo e peo na lausi la fia ai. Ia marasunga ia tawalai. Ia masalonga. Ai se ana le o one ia tawalai. I taimi e na wala wina ila na mori mau. Ai fai taula na mori mau. Nga wha konguinga e kusi le langa mori mau di whasipepa. Eyo. E te lea ia le masalo mianga o le mata upule ni. Lea ngai ese umatala. Ese umatala i taimi na whi awea i ele ta avale, na whi awea i ele whana. Ai nā alua. Ke ia awore koe fia pisa mai le media i mea. Ai ane taimi le nei mea fau ia tupu mai. Ai mazei se o le media o anga i ai. Ele ngā teilea. Tole o lo ngūl dato whainga malo. Tasi whaale te mina. Ma uai le fina ngalo le isi minista o lo lua iei minista o lo ta ua o la soi fua i tau purpurenga e whao iei deoti. Tasi al te mina na ngona ai. Se tala ma se leo o le whatalenga ia olo le minsta o ngā duenga ele ma tau purea. Na o le taimi le whatanu noanga ma le porkalami le tauta iae. O ngā uma ialea. E le ilo porana mafuanga. A tonu o le isi le nai tu e manatu ane ei tangata i ei tu o le mata upu a toa umare nei. O se mea whawhau, o se mea le moni. O nei le upisa, le whainga malo. E le upisa, le o lo lua i ai minsta o lo lau manu ia mai i o la sua whai tau purpurenga leanga ia.
O le finangalo o Caroline Arjong, o Samuel o le eyewitness, e le o se suspect, e pei ona sila fia e le mamalu o le tunu. Na tau mai ikan le forma komisinga i lunga o le TV1. O lo masol mia se fai pulo le malo, moni le lei. Ai o leo ua whaasol tu la whano le whainga o Samuel e leo, ai ngungu ta mai tai pāre mia marana kapeneta. This is utterly ridiculous and injustice. E le tau whaatau waaina e le tātou Pukalame, Caroline le whinangalo. Paua leo le eyewitness o le whanau lawe atoa. A ese le leanga le tweetinga e tātou leo. Leanga fo i olo o pule e sea. Olo o iai tangata olo o itua atoa o nei mea. Ai oi. Ai moni ai. Whano noa la o no. E pei o le tātou ta pisa atu Caroline ma. Pa ia o le atunu. E pei e le o langona mai e le tātou whinga malo o iai. O le mea e karo e le o lava le tātou pisa. O leo lai titi le tātou pisa. Tulou lava. Ta te o fofo i pe a leo lai titi. E o fofo i le loto pe a le lava. Le pisa le atunu. E le tongo fie loi mata malingi o tangata. Tō o tia ina ua, whatoa a mata la Pukalame le so. Ia alai tau sa ili ama, tau whalongolongo ai, i se lai mai al sunga ia mauhant. Ali unga, whaamsinonga. Ia e mawai le tau whaitangi a weile. O ina ana mawai le tali. E ui ina ele i. Maua le leise a toanga o sau iri ilinga mengel sunga ia maupo. Ani si vaenga. Si vangana ailana i vaenga ia na fisosoani mai el tatu au mafuta. Pe o le whanitua ia pula. E ia tau mai le aso luas fulo a perila o le na uto e tolo iai. E o fole loto. Ia au vaenga ia e pe ona moni e fole sau noanga karo. Wailesi Jane Shen le ana wat fa leonga fa Maria Joy foi. Ai se ala ua le ngā yo iai le malo e so e tangata ia e tua o meni ua ova marefo. O le ua ngā solo minsta e fa adi ai e leo ai ngofo le minska. O le ua ngā soli. La le sao wha mole walesi. E moni le lei. Tātou te whesili ngia uma le whesili lea wailesi. Ai se a ua le ngā ioi ai le malo. Le masani ai Sophie Andrew. Luas furu me. Ia sa ona ele o pelila a le to te lai la to le fa pe me lus fulu me ta fiolai wa afana marka usanga e talo fai ata ino se malo lama ina ale ma te tau le tua fai mai le maua maleko nei vai tau
whamana tuina o pōpua ngā o lo tātou ri whaolo. Te tau aona whaafiti oe I ate oe, hamolo sa taulo. Ia ole mele iei sole. Ole mele ele o le whaafiki o le whaalafi. Kauanga whaalafi o ia ke oe. Ia na le amo le o le sa taulo. Ai ave langa sa kaula e amo e disi. Tamasi asi. Fai mai fua rosa pari. Pei a fai pepe. Ma enga ngade. E le fia whaalongo mai le tātou tapisa. Fai pepe, ia, wha malulu atu, fua rosa, nanga pia o sia fai tau e masani ai meo wha ailonga. Ia, ai whaaftai. E sa o le leia, wha talinga tūri, na tātou whai ngā malo le tātou tapisa. Ai, olo o ele ngatala ia vaenga. Ale ua lua fai pule o le vaenga whai o le fast. Ta ule ngaina, wa ho ale isi to tasi le whamsinongan, bara au le so. A ole fo iwa lau manu ia mai, le ta ule ngaina o le isi fai pule. Ia I vaenga tupe o le whaasoa o le poloketi tasi miliona tala. E uia lai na ua manino I urungalu le whaafonga ma le sila fia le atunu. Le tau mawhai mai o le minista o whaasale le angalua. E fofola mai le mana malama I le atunu ua whaapongi ina I tua inga. E pei ona sauvo I lungo le pepa le HRPP le opasava. E pei ona whaingoa I nai. Manino lele tusia seri I whai pule. Na fionga ni minista lango o le matanga duenga o tupe. Manino lele. Mai e le ai se masalonga I le loto. Tailo I lo finangalo. A lo loto. E le ai so masalo salo I sia fai pule I ni vaenga leanga fa peo le soifuanga. Ia le fo e fatasi mai le songa ia tavita tau anu. Usau noa le fai pule o sa lenga mua. Fionga e pule o le aso lua se fulu o me. O lona winga tutusa uma I la tau. Ai whaftai. After lu songa te akonto ina e tu sai o so ni mai tatu por kalame famna tu ina mai fo yo vaenga io ia e pe o lo tau mawhaia I la tau o lango pe I leunga lea ina ia matua I whaatinga ina tingi a le memonia. Se le ai utinga ina le tunu. Walai loa le tunu o I le mi ngao I tangata. Lua fai pule. E tu oia le fionga ni minsta fatu anga fai nga fai wa. Waleva na tau ma fai mai e whaaleanga. Leva na tau mawhai mai e whaaleanga. Le ua o a ua le ngata o le tau whaaleanga iai a ua o lava I lona soifua. O tau pule a vesea. Po whape I lo la tau manatu le sila whanga mamana le atua. Ioi. A o le mea whanonoi.
te pere o hango i e kako malo. E te taua na whaini fesili. Awana i muta i na o le whaalonga ma waai wha pe a lea o le wa kusi mai le whai pule a ma o le voi laua. I lo loina e le whionga le minsta o lo whiangai ma poloketi ia marana mtanga luenga e le moni. I ona whapana i noa ia le whapena i leise. I oe. Ua nā o sina si u leo lava. Ua nā o sina vaenga lava. E se inga ngana mai. O lo tātou atunu. O se atunu e whaamalia ngofie. Whaamalia ngofie. E le whatustu saina. Mea o le soifuanga nei. Ia o onga whaale tala le lei. Ai langa e te tau ona o tātou manatu iai. E a vea mawhawhangu i whina ngalo mao tātou loto. O mana tua ai le whawhine. Wau tausa ngā o mai. Whai mai a. Lana sa iri ngā whawho. Tau lava ina o pai le tu pao le la e o le li. Se vai le whatua tua. Aina langona le leie. Sila fia le leie le li. O iei ne mera o kupu. O le tāpua inga le atunu u. Whaalei longa ma whaalou le manga. Ona o le tele o le matangi vale o lo fesaua ina ai. Le fina ngalo o le atunu. Lau fionga le tumaita i pari me tau lava o sau noanga. Tu alalo atu. Lafo wha au whala atu i lo fina ngalo. Alofa mai i au tangata. Alofa ngia le whauranga o tangata. Se ua sai. Ua le mautonu. Tau lava o sinau sau noanga. Sau male lenga se i whaamalia ai le whaafofonga anga. Ua ngā lala o tangata i fia whaafofonga atu. Peia o na tangitangi atu. Olo tātou atu nuu malona nā tūra. O na tangata soifua. E whaamaria ngō fia lama. Ai a tālia. Ma fia whaafofonga omi le atu nuu. Tālia pea. O fea a whai. A fia maia. Tu o lalo tu lamba. Ale nei vaenga o lautou mata whare ma mao mai le nei atunu. Ele umane te talo mo autou. A fia maia. Se i malele maia. Tu o ia i mātou nei. A le tāpua inga Samoa. A sanga whai i whea le mi ngau a ngikanga. E so ona sa wā i whea. O le pa ia ma le mawalunga ma le mamalu o Samoa. O le atunu ua uma o na tofi. E le ngata na to tofi e o na tupu. E na tofi mai e le tua. E oi.
le sia vaenga e ofo ai. Le aso lava na sawa i tua. Le tala fia le isi faile diole i me le pone. Le ua kawai akua fesae ai mai lo tātua tunu. A o le ai lunga o le upenga ta whailangi, lona ie o le whelelelele ai ai, ma le ano tua inga i tupea tangata o le atunu na ave iai, mo la tu mata upu. Po, ai ngongi maka upunga, o whai fo e le li lea, lana visosani. A le la manu ia mai, o le sua e kangaka. Eoi. A o le aso lava na fofonga ai Samoa i so se i tuli mano le lalolangi na fofonga ina le live fia le tangata e wha ai loa mai la tunu ua maua Samoetu. O le aso lava foile na sawa i tua maritala ua maua Samuelu ma isi tamaita e to olua a o loo sa ilia le isi tamaita. Muli ane i nā i aso na se soo mai ai lama maritaimi whato ai lima o leo Samuelu. Ai mapuna mai le ingoa o le tamaita e o Marie. Sawa i marfa aringa nena o lai soe. Na ngatai i nā le leo a mai marita ua o le upurena o loo sa ilia e leo. Ai o leo mapuna mai e wila fo e ono lungo whasala launga le Facebook ma fake pages o lo ye. A leo mapuna mai. O lo i lalo le wa inga nisi o lo ngā lulu e whatasi ma nisi o le matanga due ngā leo. E le tau mi miloino ma tā upu o le o le whamsinonga leo Samuelu. O le vahenga lea nā laina ala langa o tau ia leo na mai e lau whai niusia o lo o tau sa ilia. A le ua mori mau pepelo ina ai e le e maongi pepelo mai a. Le ua tua ia ai si whai pole o salenga. Ua ia wha amalo sia i se tūlanga whai a inga le fua ina ia le tamaitai lea. Marie le ngoa. E se le matautia o le namu leanga o mea ia e tutupu mai le matanga luenga o leo. Tu lo ua leo o lo ami tonu. Ai o le whaukuanga fo ia au kou ia leo ami kong ia la kusonga ngofua mar kou ami kong e le whaiskou leo. Le whaistau ngā luenga. O whea fo ila kou o le pia singa kaurangi maingi. O te tau o nau tautu lai mai. Whaia lofa i lea tunu ua lai loa. A o ia te utau lea me o tonu o lea tua. Amata mea o tau. A o le tapisa mai leo ia whapea o loo saa ilia e leo. O lona winga o le mafuanga nena saa ilia ai. O le mea tonu ala lea. Ua toe ua tua ia au tau. Le mata o lautou au na whaia ngai i le minsta lango leo le nāwai te mi mane fionga i la audian mane toa. Le nau tō whapeane ai na alu i al minsta lango isi umu e a ami Samuelu na mairo le whawhatu mori mau pepelo. O lau kou kala a makaranga. Lea la ua toe tū la ia e a tau tau, ma koe keke ia o kou lau kou furu a unga whai. Ua sue la ua. Le ua utau maua mari, ne foi la e te musu e so na ngangana ia vaenga i rungo o Facebook. Ya la ua manino le sila fia le atino. Na wai lalo o lau tau vainga. Whauta fo ila e lau tau whaunga o le mata o puina ia mori mau pepelo ai Marie. Le sa waide mea lea. Wha malosi e le fionga le li whaipule.
matua matautia ia vaenga sole. Ia. Fai lava. Tele aina wha manatu mai anisi tala ma upo na ilo mātutua manai tō ina I te miu mawai. E wea inga ese kai mi whai mai isi, ia whai pese I kāre wha. Ia lua loko whai kau aku I kōmenga isi, whai pese I tāre lua. Uka li lopo le lua po le wha po le a. Ioi. Ia o le upua e masani ai tō ina o te whai apea. E masani au na sa ia I tamaiti pe a ulava vale. E fiuro I whaatonu whai ia lava lau kou ngā pia. Ioi. Whai mai upo le pesea tolu mana me misiluki sua. Leo le oe o le malo se I toi liu o se tofa. Ia. Whai fua o alo tupu ma tamari o le atu. Ia mana ia. Le si fo ilea upu. Te lea ina la lafo e toi ina malo matutua le wha manatu mai kiaro. Whai ia tumu le fua. Ioi. Ia wanga ngā kumwa le fua ko uru I lalo. Ia. Leo. A whai wau tau le manatua ni le upu le nao le pesea misiluki sua. Whai a se I tumu le fua lo silsila le atua. A tūranga na. Le ua o sa isa I mai ma whapea mai o lo fia maua le tamaitai. Ia Marie. Ia ngā maua le koe pisa loa. Ngu loa. Aisea. Langa la ua whawhau I mea leanga. Arwhau tuanga nā mo isi leo. A whai e tau tele la ngona le hita I tau loto o na watua ina umalau tau ngā luenga. Ma le suafa pele o le mata ngā luenga. O lo pele manau ma sia tu iai. Ia I la tau sa iai tonu o le mata ngā luenga I teimo umawai. Ia o tau ia tūla I mai le ni teimi. Alolofa. Whai sau tau ngā luenga e tau le leia ai o tau. E loa ai le mone o loutou wha maone o loutou iai. E le tau tu loa ina se o mātou I loa po ai lea. Oi le leo e le lei. Oi le leo le lei I. E le ai. Mātou te leo sua ina po e le lei po e le lei. Pe te wha leo le lei. E le ai e au māsa mātou I loa. E au māsa mātou tau I nātou loutou suafa. Le ai. E leo nau whapena. Ia lolofa I le atua manana silwhangati. Whai sau ngā ruenga. A whai o e a meo tonu ma e wha maoni I lau tau tonga na wha o ai lua au tau matau I lunga o le a whionga pa I a le atua. Whai sau ngā ruenga tu sa ma le silwhanga le atua. Ioi. Alolofa mai I le atunu ua lailoa. O tu fesili po le ale sa o le mata ngā ruenga o lo outou ngā rurue ai. E le ngata fo I lale nā. Tā ngā ruenga leo. Whamata e le en Facebook I la tau ia I loiloa mea I al PSC. O leo a watu le pawa ma losi a automato e wha fo ia tu
lau tau matu pala pala e whainga malo tu lai mai nei te mini nei e tau te ngā lulua ai lava mō lau whainga rua ngā malo e le outou e hai aina ma i a tangata ole e le outou e fo i toi whaia le le tūlanga muli muli higher and fire o hana au tanga vaia a ore fesili e le ua kakauanga mi ngoi mai le mi ska o wha masingonga lako sali ia kau le pepa wha masingonga le mi ska o wha masingonga iyo le singa mi ska fusukangi le ye nge pa ingani tūranga nā ia. E leo la ngona LPSC le mele tupu. Ne ala ua manino yurungalu le unga. Whamsinonga. Pe ona yile so. Maria Simoti, yes, o leo te vai atu o lea te mata mai. Ia, o te le mai lopo o ina e te tala noa e Maria ai whaftai atonu ai. O se olo e masani ai. Wharosa pari i tasere nā minista tauna sui o whamisinonga. Nai moe. E tofu uma ma Facebook e mein la kou a inga ma whangau. Si kau whakaua mai se langona. Ki ngā o le kungu. Paula Smith. Ia e moni. O moanga ngana na whawhatu e ona i o tātou tō au ma vai. A o tātou ilo to toa i me o lo to tupu ilo tātou si o manga. Ona o tātou to e tō mā natu lole i upu na whai o tātou toa. Iona, piki mai leo ni nai upu e whetau i le lau i e whanau tele e sa tātou whi au o tau momori. Le tonu ala na o amai ai le vai aso ma vai. Le isi ara ngā upu o lo tātou tanu. Wa tu maa ai maa ia au ono na winga. Na pu e nei sa muelu. Ono o lana moni mau. Lena mi milo e fai mai wa ma mi milo ange anga il defamation. Upu sa mohore mea. Wa tau le anga ine sa muelu ma tua ia se nisi. Ini tūlanga le moni. Ioi. Awa sui atoa. Na tau whio lo sa moeru ave i tanu malala. Me milo atoa le mea. Onga le defamation lo lea. Ia. Awa whi nau mōli tala ina i tua. Ona a mata lo le au kolo ya me. Le wa uma tua nei masina o fi nau i le tala i tua. Le ilo ina le defamation. Ai ngalo a tole hit and run. O le piso ringa mai wa maa ia au. Ai tō maa. Le whai lau wa mai ale ala ngā upono wa mai whawhawatu. E tasi ale tangata le tau la mua i mea umanei. A ua matua i ti ngā hina i le atunu. Ioi. E nei whapea fwoi lai ti ngā hina na au se vaenga o le atunu.
ai le tinga ina le whainga malo. So le, e ngingi whaakasia koe a mo le whainga malo. Ai sea. Malo tasi koe kia e sala e. Ono no sai. Io e tātou te loto tinga ai ua le maumawina tātou. Tūlanga ia. Po le ala wane maua lunga e o iai o tātou langona mamanatu. Ala fautuanga mo utou e pele ma mai lo loto. Ma le au nanga le si ufongo le tai au fau. Aua tātou te pau atu i tūlanga ia e pēna masani e lisi vaenga. Ia ai whamalo le fita fo i le whaingofia ni mata upu. O ia i loai le lai loa o tō whinangalo. Tauma o tau talo whai. Ioi. Sao le lea kero I le o se fia i loa o Sam na te awa tau ai fua ingoa. A o aina mapuna mai ai le sila fia o Samuelo. I tangata i sai tono le tāwale. E fua i lana mori mau. E na tele i loa tangata. O aina sila fia i Samuelo. Ole ole wa. Olo va pe mai a Iosefa au mua. E sao lo le mele fa fau li moni mana leo mana tama o lo fa tu pea le tau mawhainga o ala tu tonfiti. Ona le to iai lo leo se ami o tonu I whainga malo a Samoa. O le awa a mata o na manino le mele na Iosefa. Ai whaftai lo finangalo. Whaftai lamba. E pei la ona tau mawhai atu lau. E a le unga le tausili. A le tausili le o tinga aina o maya. E o le whainga malo le tula I mali te mile nei. E ne I wha apea e ngu e le pisa mai. E le o a fia I tutono le tinga aina lea. E ese la tu tinga aina. Malo tu tinga aina. E le tu whatsia tu e ngā tinga ina I e lua. Whaatasi ai la. Matangata ia I tua mai. O tau purpurenga umai ia. Eoi. E pei ona iai le waainga le na. Ai se hawa ngungu ai. I le prato keolo minista e tō lua. A lea awa si la fia umai le larolangi o Samoa, kolu o wharpuipui, kasi le kau a makakuranga whamsingo. Are ngungu. O le manatu e le moni. O le are me le whataltali, se longa e tupu se mea, whakaamingui. Au. O le matuare fitau iao ia, tu e ngala ngona whapea. Ai le te paleni. Ona toi fo iane I tua o ulangona mo umanatu. E file mua I Samoa I tua ngā winga ia. Mane ngu le whainei. Pei le ano I tūranga ia. E file mua I Samoa. Whaafonga fo I whinangalo. A sao le tūranga le ta pu e nei e le o lo tua ia mai la vai amatanga. Mai la tau o lo tau puli. E le ngatai nei loa e Samoa, ua le ai Sami o tonu le pūlenga le malo. Atoa. Malo o tea, ma le malo o lo ia te mele nei. Se whau tāla i. E le ma mawhai au tau ia langona. O le asa au tau sila, o le asa au tau whaafofonga,
ua masalomia o tau ele tunu. Pe tau te le ano iai ona o tangata valia, o langona o tangata valia, o langona o tangata le amana ia, o langona o tangata ele iai sea o ngai lu tau tūlai mai. O le fua lea tau te fua ina aila mātou lango lango, o lau tau ngungu. O lau tau tali lea tau te tali mai ai le lango lango lea tunu na ta talo i lea tua e suia le whainga malo ua polonga sa mua i taimi mua mua o isi pai ainga. Le woa kuai kongu isi le utau mwhai e talepe foi o tau. E le ti ngau tau whinangalo i li atoa sau tau pai ainga ale wadi hadi mengi. Awhiwhia maia tātou nuti mea whatasi. Ioi. O se whainga mā lō e whe vai ai. Whai maia o onga ale tusi whaita waso le whakasai le asona na whi. I te le ama fua anga e when vai ai mapa o se whainga malo. Au ngā tupu sai solo a ile taita inga o le malo iuta. Se wau tau sila fia o matala o le tuspa ia. Talo whai. E le o tau whi on tangata wha le tonu tau te ilo i nai po ani vaenga e ono whe vai a ia se malo. Ma o ai se tūlanga e vai nai. I lito i tau wha ilo i nā atu e le sa awhia le whai oa. E lito i tau alanga i nā atu e le si uwhanga o le tai a whau. A o le mātou whaiva mo le mātou tiuti o le whautua, wha manatu. Leanga mātou te alo lofa ia te o tau pare mia manau kapenka. A o tangata ia e pe ona o tau tala il tami o mawai o lo tau mawhai e usui lau tau wha. A mamao le me pā u iai. Wa aile kua oi. O Vanuatu ma Papua e kau ai. Ele un tangata lelei. Le anga a whaapea na tausi mai e meo whaafinge. Ko lou arpa i o ia whaitua i ngā tangata. E o lange fo e a meo whaafinge mai. E oi. Ia. E le manatu. O le a whaamuta i le tatu. Por kalame le ni yaso. Ai toi whawhiloa im whatalo whātu il pa i o le atunu whaafonga. Ia malo le whaasoa. Whaaftai o tō whinangalo. E pe ona o tō sea ina mai le tatu por kalame. Ia a o le tatu pesele nei. Ia mō lau tō whaafonga angai le nei temi. Usimara whaafonga. Le manu samo, alu male ato iai. Alu le manu samo. Tama toa e toa tama. Alu le manu samo. Alu male ato iai. Alu le manu samo. Tama toa e toa tama. Wae fali, ile lalo langi, le loto tele, polo watu nuu, e mafuai. Le malosi, male mimita, e toia titi, ai tanu, le fasinga, o le liona, e lai titi, ai maini, fa maulunga, ai le pacifica, e ese,
pasese ile ingo Samoa e ese pasese le sui mawalungo Samoa le manu Samoa aluma le ato iai alu le manu Samoa tama to tama alu le manu Samoa aluma le ato iai alu le manu Samoa tama to tama vai iai le lalo langi lo loto tele polo atu nubu e mafuai le malosi male mimita o le belilo o lo te talo o mawai tele o melelei e lai titi ai maini fa mawalunga ai le Pasifika e ese pasese ile ingo Samoa e ese pasese le sui mawalunga Samoa le manu Samoa aluma le ato iai alu le manu Samoa tama to tama alu le manu Samoa aluma le ato iai alu le manu Samoa tama to tama le manu Samoa aluma le ato iai alu le manu Samoa tama to tama alu le manu Samoa aluma le ato iai alu le manu Samoa tama to tama alu le manu Samoa aluma le ato iai alu le manu Samoa tama to tama alu le manu Samoa aluma le ato iai alu le manu Samoa tama to tama Ua tūrei mai tātou teimi toi luas fun matawaru minuti o na tāne o lei tūlai se furu. Ia, ta fia pese a mo lau ta po inga whaafonga sa moa. Mātango fia foi le tātou pese ua langi le neia fiafi o tō whinangalo whasoa mai. Ai moni ai le tu alalo mai le whionga whatonu. Atonu o le mea lena ngalo i a tau teimi mua mua. Ina ua ou whaamanatu ina atu tamai o wharpuipui le plato kiola lena langalangai manatu ma tele vamvelo na whatino ina o susuenga o mta upulea le walokaia tawalai o le mai o king whaipopo ai whaia ne ia le whaamasinonga le o talapaunga ele ngata ina umi o tawa mo se taimi e maua iso na iunga. Ia e tūnanga e se alo na whatinonga. Ar fisitele lai peo na langa ia mai fo i soson mai e whiongot whatonu. Pape i pe alu i taurumanga o tūlanga na e malo paunga. O le ase wa ai i ai ia fo i toi ina ua o wharpuipui. Siri whatupu manatu na tātou tau whai mawhau i ai ia ai ona o le tātou teimi ma whaturanga ina le se ai le loto whaafitai ma whaaititia ona o le mātongo fia o lau tau pese mai Samoa le vaenga tonu ale le tau no tia tau na si iro a au whaaleo lo si ufafonga e a mai ai lo whinangalo. Neanga ua lai loa lau tau whaa ma le whao tau tanga e tau wha foe winga o manatu ia. O lea ua tātou mau atu so ua to tele ale au lea.
pe fōringa mai na ona iai o le upu o suia le whainga malo. Ai o le whainga malo tua ia o le ia. Lo tātua tunu uli tamil nei. Ai meise o na mtanga aluenga te tele suru whai iai le atunu. O le kau mia umai lalo. O le toso e le unga lea. O toso e le unga lea nea tingi. Lai loa umatua i tātou. O la wha pula atili i tātou purkala mea mua. Le ese senga. O le tinga aina o i lātou o lo i tua. Ma le mana malama i le winga o le unga lea. Patasi ai la. Ma le tinga aina o le lautelenga o le atunu. A le fautuanga ma utou leo ia e kau ki kausiusi. Se kura i maia. Alo lofa mai i le atunu. Alo lofa mai le atunu. So ia kau ki whakau au. Feke soloma. Tu loa lau tō whawha. E pe uma fuafo na whasatu. Ia ona ua. Tinga aina fo na manatu. Ai e leo i loa po a whea tāta mai se fsoswani. O le nātura nā le tangata. Sa ili so alo ala e mawaile manuia. A whai ua siringa i leisi. I leisi i tū. Ia li liu leisi i tū. Le la ua mātou li liu atu ia au tau. Leo ia e wha mahoni e tu tono le matanga luenga. Ua tau au nau tau alofangia le mātou ala ngatu. Liu walo maia. Le ngata ilea. O le wha aurulunga o tangata whainga luenga at malo o tau PSC. Alofa ile sa ia le tunu. Ai o da po i nei le tātou po. Seu whanua lo mātou wa folau. Ai ang le leile tua. I le tau a matamataina o au matiu te o le nei vai aso. Le o tātou iai le vai aso lo na lua. Wa mai atu le salo na lua na nafi. Tātou whenga iai ma le leni. Tātou mawhawhau atili e pia. Ia i le whapuapua ngā ina o lo tātou ri whaola. Ona le manatu o lofa o lo tātou tua. Nā ala mai a Yesu Keriso mo i tātou tangatanga sala. Au tau o na masani, so e whaina matula epa. So e whaia mai manuia repo.